Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab txais tos nej ib tsoom mloog sawv daws rov qab los koom nrog rau kuv txoj kev tham nyob rau hnub no thiab. Kuj yog ntev ntev sij hawm kawg nkaus lawm tsis tau los tham dab neeg tso rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua ke lom zem. Es nyob rau hnub no los kuv npaj tau lub caij nyoog lub sij hawm no los ntsib nej li ib pliag los muab ib zaj dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj no kuj yog ib zaj dab neeg qub qab dhau los lawm thiab, kuv muab coj los rau lub npe hais tias tsis tau saum neej mam tos hlub rau nruab nrab na, mas kuj yog ib zaj dab neeg nkauj nraug. Es cia kuv muab zaj no coj los mus pib xws li tom ntej no. Kuj hais tias nyob rau puag nram ntej nram ntxov ntawd no mas txawm muaj ib tug tub lub npe hu Thoj. Thoj mas nws yog ib tug tub hluas muaj cim xeeb zoo zoo ces txij 12 13 xyoos xwb nws txiv nws yawg twb coj coj nws txawj qeej lawm. Nkawd mus tshuab qeej rau qhov twg los twb yeej coj coj nws mus tshuab tshuab qeej lawm. Dhau los rau tom qab no ces nws txawm los tiav hluas ntsug na, ces mus pov pob mus tham hluas nkauj txog rau qhov twg los sawv daws yeej nyiam nws thiab lauj. Dhau li ntawd, muaj ib lub ntees qhov twg ces nws yeej mus tshuab qeej xyuas xaus, yeej mus nrog lawv tshuab qeej zov hnub lom hmo. Tsis hais hauv yus zej yus zos mus rau lwm lub zej lwm lub zos los nws yeej mus. Thaum ub koj muaj ib tug tub txawj qeej li no mas, npaum li niaj hnub tam sim no peb muaj ib tug tub nom tub tswv, ib tug tub txawj ntaub txawj ntawv na, mas sawv daws zoo zoo siab qhuas qhuas kawg kiag. Nws mus txog rau lub zej zos twg luag tej tsis paub xwb, paub hais tias tus tub no leej niam leej txiv yog tus no, yog tus tub txawj qeej li no mas lawv tej niam tej txiv mas lawv muab lawv tej ntxhais thab tshwb tshuav rau tus tub Thoj no xwb. Nws twb los nyob ua hluas li ib ob xyoos ntawd ces twb mus tshuab tshuab qeej mus pov pob. Muaj tej ntxhais hluas nkauj los yeej nyiam nyiam, tej niam tej txiv los yeej ntshaw ntshaw, yeej xav kom tau ib tug vauv txawj ntse txawj qeej li no kawg nkaus. Tab sis ntshe tsis yog yus tus tav, tsis yog yus tus hlub los ua cas, koj tham ib vuag dhau xwb ces txawm cia li dhau li tus dej ntws mus lawm, yus txawm cia li tsis muaj siab rov qab lawm. Nyob los ib zaug ntawd no ces Thoj lawv txawm muaj ib tug niam tij, tus niam tij no mas nws twb los mus ua lub neej muaj li rau xya tus me nyuam lawm. Ces nkawd txawm muaj ib tug dab laug mob mob tag zog, tus niam tij tij laug nkawd twb mus saib ib ob zaug los lawm, tab sis mas tus mob ces yeej tsis zoo tsis sawv los. Txog kawg ces tus dab laug ntawd tau xiam tau tag lub neej txoj sia, ces thiaj li hu tus niam tij tij laug nkawd mus ua muam phauj qaij kaus. Ces thiaj li tuaj thov tus tub Thoj no kom mus ua ib tug tub tshuab qeej tub xyuas xaus. Ces tub Thoj los kuj yog ib tug hluas thiab tsis pom qab yig, ces thiaj li nrog tus niam tij tij laug no mus. Thaum mus txog ces txawm pib tshuab qeej. Tshuab qeej ces cov neeg thaum ub mas lawv sawv tsheej phiaj ntsia xwb na. Tej hlob tej yau sawv daws mas muaj ib qho hauv qhua txooj li no tuaj mas sawv daws tuaj sawv tsheej phiaj ntsia xwb, tej hluas nkauj los yeej tuaj ntsia. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd lawv lub pag lub xau no, ces lawv txawm xaiv muaj ib ob tug ntxhais hluas nkauj los mus so fws los mus ce cawv rau cov hluas no haus, cov txiv qeej no haus. Ces lawv txawm thov tau ib tug ntxhais lub npe hu ua Pliab no, Pliab mas yog ib tug ntxhais ua ntsuag niam. Ces Pliab niam tuag lawm ces Pliab txiv mam li ho yuav dua niam tshiab los thiab xwb, ces yeej tsis tshua hlub Pliab pes tsawg, tab sis Pliab mas kuj yog ib tug ntxhais loj siab ntshua zoo zoo nkauj thiab. Thoj txawm tuaj mus tshuab qeej ces Pliab txawm yog tus nyob sab nraum zoov no tos ntag. Tuaj mus thawj thawj qeej mas thaum ub mas yog tias lawv xav kom tus tub tshuab qeej xyuas xau no tshuab qeej ntev rau sawv daws saib sawv daws ntsia ces lawv yeej tsis coj nkag hauv tsev na. Tawg qeej tej ntawd rau nram tej rooj su rov qab los tawg ib ob lwm rov qab coj mus li no ces lawv saib zoj tawg kiag ib ob lwm qeej xwb tawm fws lawm ntag ces Pliab ncaj qha los so kiag Thoj fws. Lawv qw ib tsaug ib tsaug tias tus ntawm koj mas tseem yog hluas nraug na, pab so kom zoo zoo huv huv na. Ces Pliab txawm mus so so fws ces nkawd tshuab tshuab qeej nraum no txaus mas mus hauv tsev los Pliab yeej mus so fws hauv tib si. Twb tshuab tshuab qeej xyuas xau li ntawd tag ces tawm los so so tag zog ces nws txawm tias seb lawv lub hav dej nyob rau qhov twg. Ces thaum ntawd Pliab los kuj tawm los thiab ces Pliab kuj tias yog xav mus tom peb hav dej ces kuv mam coj koj mus los tau. Ces Pliab txawm coj nws mus txog rau tom lawv lub hav dej. Thaum ub ntawd mas lub neej txom txom nyem os ces yeej yog khawb tej niag pas ces mam li muab tshob daum, yog cov dej loj ces lawv tuam ciav los rau. Tab sis mas tso tso npua tej ub tej no ces lawv lub hauv dej ces lawv yog tuam ciav los ces lawv yeej tsis pub npua mus, tab sis mas koj txwv txiav tsis tau no ces pheej qias neeg ces lawv pheej khawb rau tej kwj ha ces kom dej txias dej txheem los ces cug dej haus xwb. Pliab txawm coj Thoj mus txog rau tom hav dej ces tsis muaj tshob rau dej lauj. Ces Pliab txawm hais rau Thoj tias, Ab, tus leej nus Hmoob, twb tsis muaj tshob yog rau dej rau koj ntxuav muag ntxuav tes ntxuav taw, yog tsis muaj li no ces wb mus tim peb tid mam li muab tshob rau koj. lossis wb mam mus ntxuav rau tim peb tid. Ces nws txawm xav xav nws tias mus los puas sis mus, es koj tseem yog hluas nkauj xwb los yog li cas? Ob tug txawm cia li pib sib tham qhov no, ces Pliab txawm muab coj mus txog rau tim tsev. Mus txog rau tim tsev ces nws kuj daus tau ib nyuag dab xyoob dej tuaj rau Thoj ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag tag, muaj ib txoj nyuag phuam plab nyuj qub qub tuaj rau so tes so taw so ntsej muag tag ces nkawd txawm cia li nyob rau tim tsev no pheej sib tham. Thoj txawm hais rau Pliab tias, nej lub zos no loj dav li cas, koj puas kam coj kuv mus ncig nej zej nej zos? Pliab tias mus los laib kawg, yog koj tsis xyeej os. Ces Pliab txawm muab nws coj mus ncig ib qho rau ib qho, ces ob tug txawm cia li sib tham sib nkag siab. Ib chim tsaus ntuj ces thiaj li rov qab los nrog Pliab tham, ces ob tug txawm sib sib tham ces txawm zoo li cia li muaj siab cia li sib nyiam lawm. Txij li lawv mus ua paj ua xau ntawd ces yeej ua rau Thoj lub siab dai dhuam ces nyob rau tim Pliab lawv no ntau xwb, ob tug txawm tham pib ua nkauj ua nraug txij li ntawd los. Tom qab muab lub paj lub xau ntawd zais dhau, lawv twb los tsev lawm, los nyob tau ob peb nyuag hnub los Thoj txawm cia li zoo li muaj ib pluag siab nco nco txog Pliab. Nws thiaj li lawv qab mus txog rau puag tim Pliab lawm, rov qab mus nrog Pliab nyob nrog Pliab tham. Lub neej thaum ub xyov ua cas nyiam nyiam nyob teb nyiam nyiam nyob xa nas kawg nkaus. Yog hais tias niam yau thiab leej txiv nkawd mus pw tom teb ces Pliab pw hauv tsev, yog hais tias nkawd los tsev lawm ces yeej yuam Pliab mus pw tom teb es tu tej niag qaib tej niag os nyob rau tom teb xwb. Tej zaug nws mus txog yog Pliab tsis nyob tsev lawm ces nws yuav taug kev tawv mus rau pem tom teb ces tseg ib tug niam hluas yau nrog Pliab nyob rau tod xwb. Tham tham lub sij hawm lig, tsaug tsaug zog ces tus niam hluas tsaug zog ces nkawd kuj los mus pw ua ke. Ua rau nkawd txawm cia li muaj txoj kev sib hlub loj zuj zus tuaj. Pliab txawm hais rau Thoj tias, Thoj, kuv yog ib tug ntxhais ntsuag phem phem quav li no xwb es koj lam tuaj daj deev ua si tham ua si xwb los koj yuav hlub yuav yuav tiag? Los Thoj yeej tias Thoj tham ces yeej tham tuaj nruab siab yeej yuav hlub tiag tiag li. Tej hluas nkauj thaum ub los lawv kuj lub siab me yau rwg xav tias luag lam tuaj daj deev yus xwb los xyov yog lawv hlub tiag. Ces Pliab thiaj li tau cog lus rau tias, yog koj tsis hlub kuv, koj tuaj nrog kuv pw, muab kuv lub cev nkauj xwb rhuav tag li no lwm hnub koj tsis yuav, ces txawm ua neej los kuv yeej yuav tos, nruab dab los kuv yeej yuav cab na. Hais li ntawd rau ces Thoj tias, tsis ua cas los mas, kuv ua ua txiv qeej los tav ntuj li no tsuas yog pom koj, koj thiaj li yog ib tug neeg ntxim hlub tshaj plaws xwb. Yog koj tsis xyeej tsis ntev tom qab no ces kuv mam li tuaj coj tuaj tos koj mus nrog kuv nyob ua kuv niam kuv txiv tus nyab. Ob tug sib sib tham ces yeej sib nyiam lawm ntag, tab sis los rau lub niag nruab nrab xyoo uas xya yim hli ntawd lawm lauj ces Thoj twb los mus taij Thoj niam Thoj txiv tias Thoj yuav yuav nyab, ces leej niam leej txiv tias yog leej twg ces twb qhia tias nws tus hluas nkauj yog tus ntawd. Ces niam thiab txiv tias nyob ntawm yus nyiam xwb mas, tab sis mas lawv tsis muaj niam muaj txiv thiab niam tshiab xwb, lawv tsis tshua hlub saib yus yuav yus puas ua tau. Thoj tias yuav cov no lawv thiaj li los nrog yus nyob tau niam thiab txiv. Yog kuv yog ib tug txawj qeeg li no es kuv pheej yuav mus li no tas li twb tsis hais mus ib lub ntees, lawv muaj tshoob muaj kos los pheej yuav kom kuv mus ces yuav tau nrhiav tus nyab kom siab loj thiab nws ib txwm khwv nws thiaj li nrog peb nyob tau. Niam thiab txiv xav xav ces kuj yog thiab, tab sis niam thiab txiv txawm hais rau tias niag nruab nrab xyoo li no lawm me tub, txawm caij ntuj nag no lawm ces nyuaj nyuaj. Ua siab ntev, koj mus tham los ua tib zoo hais rau koj tus hluas nkauj es kom ua siab ntev tos na. Txog rau peb caug rau yav es koj yuav yuav lub caij nyoog twg los mam li yuav los. Niaj hnub no ces yeej niaj hnub tos ntsoov nyab xwb. Nws kuj zoo siab ces thiaj li tuaj mus qhia nws tus hluas nkauj hais tias nws yeej yuav yuav xwb. Ob tug sib ntsib thaum twg ces yeej muaj muaj txoj kev sov siab, muaj txoj kev sib hlub heev. Caij nyoog dhau los lawm zuj zus, ces txawm twb los txog rau lub niag caij noj peb caug ntawd lawm ntag. Twb noj kiag peb caug xiab ib xiab ob ces nws twb npaj yuav mus sawb sim ua hluas. Ntawm lawv lub zos rau sab nraud muaj ib co kwv tij neej tsa Hmoob Muas nyob rau sab nraud, lawv muaj ib tug niam pog laus laus li xya yim caum xyoo tuag lauj tuag lawm ces thiaj li tuaj thov nws txiv ua txiv qeej. Tuaj thov nws txiv ces nws txiv tias, Tub, yeej paub tias noj peb caug li no nej cov hluas xav xav ncig tab sis mas ho yog ib tug laus neeg lawm, lawv yuav tua tsiaj coob tus yuav zov ntau hmo ces ntshe yuav sab sab txiv. Koj txhob rawm maj mus tham hluas nkauj, koj tuaj pab txiv tshuab qeej na. Hais li ntawd rau Thoj ces Thoj tias, Ua li ntawd los tau los mas txiv. Ces nws txawm cia li tsis tau tuaj mus tham nws tus hluas nkauj lawm ces thiaj li nrog leej txiv nyob tshuab qeej. Lawv txawm muab coj los tha ntev ntev uas yog plaub hnub tseem hnub tsib mam coj mus faus thiab lauj. Ob txiv tub mus tshuab tshuab qeej ces tus hluas nkauj twb tos tos los ua cas yeej tsis pom tuaj. Ces thaum ntawd txawm muaj ib co phooj ywg uas nyob rau hauv lawv zos no ces thiaj li mus tshab tau puag tid. Pliab thiaj li tau nug tias ua cas nej tuaj nchuav ntws li no tsis pom kuv tus hluas nraug tuaj. Lawv thiaj li tau hais tias koj tus hluas nraug tsis muaj hauj lwm os, twb yog hais tias tom peb zos sab nraud muaj ib lub zos Hmoob Muas nraud, muaj ib tug niam pog tuag es kom nkawd ob txiv tub mus tshuab qeej lawm thiaj li tsis tau tuaj es koj ua siab ntev tos. Pliab yeej paub tias yog zoo li no lawm ces kav liam. Thaum ntawd mas tej hluas nraug mas tuaj pov pob nchuav ntws lauj, ces txawm muaj ib tug tub hluas tuaj pom Pliab ces txawm nyiam nyiam Pliab. Pliab yeej tsis tshua nyiam tab sis mas nws ces yeej nyiam nyiam ces ho yog txheeb yog ze ntawm Pliab txiv thiab Pliab niam yau lawm. Ces thiaj li los mus taij niam thiab txiv, ces niam thiab txiv tias leej twg npab ntev leej twg zev xwb las, peb tej ntxhais yug rau saum qhua xwb os. Ces cia li los tham tham ces Pliab tsis nyiam los niam thiab txiv pheej muab qhau tag zog kom yuav. Pliab tsis kam yuav ces lawv mus tsev tau ob nyuag hmo xwb ces lawv txawm cia li tuaj muab tos kev muab Pliab zij lawm. Pliab chim chim quaj quaj tag zog los yeej nti tsis tau, lawv tuaj coob coob muab zij dhau lawm. Twb muab yuav tag li no ces Thoj mam tiav hauj lwm tom no ces Thoj mam li ho mus Thoj ib leeg. Thaum Thoj mus txog rau pem tid ces lub hnub qaij nroos lawv tab tom xaus qaib zom zaws los sis yuav los so. Thoj thiaj li mus ntsib ib tug viv ncaus ces tias ua li no nws tus hluas nkauj puas nyob lawm. Tus viv ncaus tias pab tsis tau, koj tuaj lig dhau lawm. Koj tus hluas nkauj ces twb mus yuav txiv tau ob hmos rau hmo no lawm na. Piav li ntawd ces nws txawm mob mob siab ces tias yog ua li cas nws tsis hlub kuv los cas, wb twb sib teem sib cog lus ruaj khov tias noj peb caug kuv yuav tuaj tos. Tus viv ncaus thiaj li ua ib lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab thiaj li hais rau tias nws tsis kam yuav lawv. Tab sis nws tus txiv ntawd ho txheeb ze ntawm nws niam yau lawm, ces niam yau lawv cia li rau tswv yim ces lawv cia li tuaj muab zij lawm xwb, mas yeej quaj kawg kiag li. Hais li ntawd rau ces Thoj los yeej chim chim ces Thoj lam nyob khuam ntab khuam ntuv ib nyuag hmo twb tsis mus tham hluas nkauj. Kaj ntug tag kis ces nws thiaj li mus ncig lawv ib nyuag tshav qaib ib nyuag lwm, tham tej lus tu tu siab tag rau lawv. Nws txawm los mus hais rau Pliab ib tug viv ncaus hais tias nws yuav tsis nyob tos peb lawv tuaj noj tshoob tsam mob mob lub siab lub plawv. Es hais kiag rau tias thaum nkawd tuaj sib cog lus sib tog tham yeej sib sib hlub kawg, tab sis Pliab twb tos tsis tau nws lawm ces kom nws mus ua lub neej zoo xwb. Nyob li ntawd Thoj lub neej yuav mob siab lwj liam npaum li cas los pom tshawb kom txhob txhawj txog. Ib hnub twg yog tus txiv tsis hlub rov qab los, nws yeej tseem nyob tos. Txawm muab tham tham kua muag teev yees li no rau tus viv ncaus, ces Thoj txawm los tsev lawm. Los txog tsev Thoj chim chim rau Thoj txiv ces thiaj hais rau Thoj txiv tias txiv, txhob yog tim koj kom kuv mus nrog koj tshuab qeej ces kuv tus hluas nkauj twb tsis mus yuav txiv. Tab sis tim koj kom kuv mus li no ces Hmoob tuaj pom ces Hmoob cia li muab kuv tus hluas nkauj zij lawm. Leej txiv los yeej nrog mob siab ces leej niam leej txiv txawm tias me tub, tej zaum yus daim ntawv tsis raug, kav liam puam chawj, ua ib siab mam li mus nrhiav dua tus tshiab nawb mog. Hais li ntawd rau ces nws chim chim siab ces lub xyoo 30 no nws twb tsis thab mus pov pob tsis mus tham hluas nkauj hlo li. Txawm nyob txog lub caij nyoog uas Pliab lawv rov qab tuaj noj tshoob, tuaj txog ntua quaj quaj tsis kam yuav kiag li. Ces txog rau lub rooj me ces nws yeej nti kom dim xwb ntag. Los niam yau lawv ces niam yau cov txheeb ze lawm thiab ces niam yau yeej cem cem kawg kiag li. Ua txog kawg nws nti tsis dim ces nws txawm los mus muab ib tshob dej teb hliv rau hauv lub plawv qhov cub ua nws cov paj tshau mas ncho lug, qhov cub tuag tag. Cov neeg ces sib nthe zom pes zaws. Thaum no ces cov Hmoob lawv txawm thim zom zaws tias, Ub, yog nws tua qhov cub li no lawm, mas nej hais seb nej tus ntxhais puas yuav puas hlub tiag, tsam lub neej tsis kawg paus tsis nto ntsis na. Ces lawv txawm tib tsaug los mus cem cem Pliab ces lawv tias yuav tsis yuav los twb yuav lawm, ces kav tsij yuav xwb. Tus twg tus cem ces Pliab nti tsis tau li cas ces Pliab txawm cia li ua ib siab mus yuav Pliab tus txiv ntawd lawm. Niam mus hnub dhau hli hli dhau xyoo los niam ntsiag twb to hnov lub moo hais tias Pliab twb mus muaj dua ib tug me nyuam rau tom Hmoob. Thoj chim chim siab tawm rau lub xyoo qub qab ntawd ces Thoj thiaj li ua ib siab mus yos hluas nkauj. Tom qab no ces Thoj mam li los mus yuav tau Thoj tus poj niam. Nkawd kuj los ua ib lub neej zoo zoo nyob rau thaum tshiab no thiab kawg. Nyias twb los mus ua nyias neej ntsiag twb to, koj tsis noog kuv xov kuv twb tsis noog koj moo lawm. Tej thaum yog poj niam cem lo puav yus mam li ras xav txog yus lub neej thaum hluas tej me qub nkauj qub nraug, yeej muaj qhov tus tu siab nco nco los nws yog ib vuag dua li cua tshuab. Nws txoj niag kev hlub yus tsis tau niam zoo li tus npau suav ib vuag dua xwb. Nws txawm dhau zuj zus los mus, nkawd twb los mus muaj peb tug me nyuam rau tom qab no. Lub sij hawm no ces Thoj twb los rau siab ntso kawm kab tshoob kev kos, kev cai dab qhuam Hmoob ua yam twg ces Thoj twb txawj txhij txhua. Tsam no nws muaj poj niam me nyuam li no, lawv coj mus ua ib tug thawj txiv qeej rau lub ntees ploj ntees tuag ntees loj ntees yau los nws yuav tau mus na. Nws pheej mus mus li no, muaj tej zaug liaj teb fab fab tag zog los luag tej tsis tseev tsis tso, cia poj niam nyob ua xwb ces poj niam yeej khwv khwv ces txawm cia li pib muaj lus sib sib cav sib ceg. Lub neej nyob tsis tau ua ke nrog niam pog txiv yawg ces txawm cia li tawm tsev. Txawm tawm tsev li no haj yam tsis muaj tus zov me tub me nyuam, tsis muaj tus ua qav ua num los nkawd lub neej haj yam ntxhov quav pes hnyo dua, es lam nyob li cas lwj sib ib. Yog koj nyob koj tsis mus dab tsi, niaj hnub nrog poj niam mus teb los tsev xwb ces poj niam txawm hais lus luag ntxhi. Nyob nyob muaj ib tug neeg txawv tsawv tuaj rau dej rau cawv ntawm tag ces tus poj niam twb dub nciab lawm ntag. Tus poj niam txawm cia li txwv tsis tshua xav pub nws tus txiv mus ua qav ua num tej hauj lwm no heev. Nkawd lub neej txawm me ntsis sib ceg. Thaum twg sib cav sib ceg ntau tuaj rau tim txiv yawg tuaj rau kwv tij kho los lawv yeej tias thaud koj yeej ntshaw ntshaw ib tug kom yog tub txawj qeej. Tsam no tus tub txawj qeej yuav mus pab kwv pab tij pab zej pab zos, es koj tsis txaus siab los mus rau tej neej tsa lawv mam li hais mam li ntos. Kuj mus txog neej tsa los neej tsa tias yog yus tau ib tug txiv tiaj lim tseem ceeb li no ces kav tsij ua siab ntev hlub xwb, txhob mus hais dab tsi ntau. Txawm ho yuav nrauj los nrauj tsis tau ces ua ib siab rov qab los ua cav lwj sib ib nyob tu tej me tub me nyuam. Tej thaum tus niam tsev chim dhau, ces nws yeej mus rau tom tej teb ces muab tus txiv uas yog Thoj no nyiav nyoos. Tej thaum nws chim dhau ces yeej muab tus txiv no cem, uas yog tsis yog lus cem ces muab chem thawb mus rau dab rau tsov. Zej zog sawv daws hnov ces lawv sawv daws twb cheem cheem tus nyab no kawg nkaus. Los ua li cas nws lub xeeb ceem coj li no yeej hloov tsis tau. Ces muab hais rov qab qees los mus txog rau ntawm Thoj lawv tus qub hluas nkauj uas yog Pliab no. Nkawd mus ua lub neej muaj peb tug me nyuam li no, ces nws txawm tsis muaj tub ces tau peb tug ntxhais. Tus txiv ces cia li tig los mus tsis hlub lauj. Tus txiv ces ua ua hluas nraug tas siab nrho. Koj tsis hais ces txawm zoo, koj hais thaum twg los lus sib ceg tawm plaws tuaj. Nyob tsis tau nrog niam pog txiv yawg ces nkawd kuj hais tias tawm tsev. Tawm tsev los cuag li lub neej cuab yeej cuab tam ib puas tsav yam yog tus niam tsev xwb fab tag nrho. Tus txiv ces ua hluas nraug mus lawm tas hnub tas hmo. Muaj ntau zaug luag tej tuaj tshoob tuaj kos mas tej tug poj nrauj poj ntsuam yeej nas nees los xauj nkawd lub tsev ntag. Mas yeej ua rau tus niam tsev uas yog Pliab no chim heev. Nkawd mas yeej sib cav sib ceg tas mus lub neej xwb. Ces Pliab yeej hais tias koj tsis hlub ces thaum koj tuaj zij kuv ua tsi tsis cia kuv yuav kuv tus hluas nraug. Hais txog tej niag qub pob kws lwj, tej niag qub hluas nkauj hluas nraug, ces txoj niag kev mob siab tawm tuaj. Tus txiv los cem tus txiv los khib, nkawd txawm pib muaj muaj lus li ntawd los lawm thiab. Lawv los mus nyob rau ntawm lub zos ntawd, tsis muaj pob zeb pob tsuas ces lawv cov tswv zos lawv txawm los mus txi ib tsob ntoo faj khaum ua tsob ntoo xeeb. Ces nyob rau lub xyoo ntawd, ces txawm los mus muaj ib xub nkawj nyob rau saum tsob faj khaum rau saud. Txog lub xya hli yim hli ces xub nkawj loj loj tag zog. Ces ib co tub hluas lawv tsis paub tab dab tsi, lawv tsis paub hais tias tsob ntawd yog tsob xeeb. Tsaus ntuj ces lawv txawm cia li nce tsob ntoo xeeb ntawd rau pem saud ces lawv txawm cia li mus txo ceg ntoo uas yog muaj xub nkawj ntawd poob los, txawm muab xub nkawj ntawd coj los hlawv noj tag. Dhau kiag qhov ntawd ces tus uas mus txo tsob ntoo ntawd txawm mob mob tag zog, lawv saib saib ces tsis raug ces tus tub hluas ntawd tuag. Nws tuag tag ces ua cas cia li ua rau tej tsiaj tej txhu mas muaj hma muaj tsov los tom los tej neeg mas muaj mob tas siab nrho, los ua rau cov thawj coj, cov thawj coj dab coj qhua li no ces lawv mam saib saib ces lawv hais tias, Ob, ntshe yog mus txhaum rau tus xeeb ntawd lawm. Lawv mam li tuaj mus saib ces xyov yog leej twg twb tuaj mus muab tsob xeeb ntawd txo, muab tej niag taub nkawg ntawd hlawv poob pawg lug rau ntawd tab sis twb qub qub lawm. Mam sib noog sib noog ces thiaj li paub tias tus tub hluas nyuam qhuav tuag tsis ntev ntawd ntag yog tus mus txo xub nkawj ntawd. Paub hais tias lawv ua txhaum tus xeeb no lawm, ces thiaj li hais kwv tij zej zog sawv daws nqa xyab nqa ntawv muab npua coj mus txi coj mus thov dua. Los ua cas lawv txawm ua npaum li no rau los zoo li tsis phuv li. Cov neeg mas muaj mob muaj tuag tshaj plaws, tus no tsis tau puv tsuag mob tus tod tuag tus tod lawm ntag. Saib pes tsawg los lawv tias yog muab tus dab xeeb teb xeeb chaw ntawd txiav npab txiav tes lawm, es luag tsis zoo siab xwb. Es xyov ua cas twb ua neeb hlawv xyab hlawv ntawv ntau npaum ntawd tus xeeb ntawd ho tsis zoo siab thiab. Thaum yus los nyob nws yog tsob ntoo txwj ntoo laus xwb, yus tsis txi nws kuj nyob nws, ua cas yus cia li los hlawv xyab hlawv ntawv los txi. Tsis txhaum nyias kuj nyob nyias, tab sis ua ib qho txhaum li no yog ua rau cov neeg mas tuag pawg lug li no. Sawv daws los mus sib kho sib kho tsis zoo, ces muab hais los ces twb los mus tuag rau ntawm uas pliab nkawd ib tug me nyuam thiab, los yeej tias ntshe yog tim tus xeeb no ua. Tsam no sawv daws kho tsis tau, cov laus neeg thiaj li tias mus de zaub xwb na, nyob tsis tau lub zos no lawm. Ces nyias tau nyias khiav nyias. Ib feem coob lawv sib soo tau ces lawv tias nyias ua txuj mus de zaub tab sis peb sib koom siab mus nyob rau lub zos no. Ces ua cas lawv txawm los mus nyob tau ib nyuag lub zos tsis deb tsis ze nyob rau ntawm Thoj lawv thiab ntag. Lawv los mus rhawv ib lub zos tshiab, lawv los mus nyob li 15 16 lub taub hau tsev rau. Lawv los mus nyob kiag rau qhov ntawd ces zoo li ho txawm huj sim cov neeg tsis muaj mob muaj tuag pes tsawg, tab sis cov neeg tim qub zog ces nyias yeej khiav nyias tag lawm. Lawv txawm los mus nyob rau lub zos no los tau ib xyoos rau tom qab xwb, Pliab tus txiv txawm ua ua hluas nraug ces txawm coj tau ib tug niam yau los. Tsis hais tias yuav tus niam yau ntawd yog ib tug niam hluas nkauj xwb ho, tseem coj tau ib tug niam poj thim poj nrauj los, tseem coj tau ob tug me nyuam los ntxiv thiab. Nkawd muaj peb tug me nyuam tab sis muab tus tub tso tseg rau tus txiv lawm, ces tseem coj tau ob tug ntxhais los. Tsam no Pliab txawm cem cem tas zog tias koj twb yuav yuav tub xwb ua cas tsis yuav tus poj niam kom muaj tub, koj tseem yuav niag poj niam coj ob tug ntxhais los li no yuav ua cas ceeb laj sib haum. Nyuam qhuav los mus nyob tsis ntev xwb, ces ho zoo li tus txiv ho yeej hlub tus niam yau tshaj, ua dab tsi los pheej cem tus niam loj, thiaj tias thaum kuv twb tsis nyiam na, koj niam yau thiaj li kom kuv yuav xwb. Xav nyob ces ua twj ywm ntsiag twb to, ho pheej yws plaws plom li koj, kav tsij mus, kuv yeej tsis yuav koj lawm thiab. Txawm pheej cem pheej ntiab li no rau. Kwv tij zej zog tuaj muab kho ntau zaug los txawm kho tsis zoo. Lub neej muaj teeb meem, txawm nyob los mus muaj ib zaug nws twb los mus noj ib zaug yeeb tab sis ntshe noj me me li lub niag qe tseev, twb huam huam yeeb tab sis cov laus tuaj sib txhaum sib txhaum rau ho zoo. Lawv muab sib ceg sib kho, ces kom ho sib hloov pauv qhov me ntsis, txawm twb ho zoo los tau li ib xyoos rau tom qab no ntxiv. Ua cas tus niam yau no txawm yug kiag los tau ib tug me ab tub. Thaum los tau tus me ab tub li no lawm, ua rau tus txiv ces hlub hlub tus niam yau mas yeej tsis pub tus niam yau mus dab tsi li lawm. Yog hais tias niag niam loj no ces niag plab ntxhais xwb, kom kav tsij ua los yug tus niam yau. Lub neej txawm muaj teeb meem loj zuj zus. Txawm dhau qhov ntawd los mus, lawv los mus nyob tsis sib deb sib ze. Cov nyob rau ntawm Pliab lawv lub zos cov txiv neej, ces lawv yeej paub hais tias nyob rau tim no muaj ib tug tub hu ua Thoj, yog ib tug tub txawj qeeg heev. Ces txawm nyob los mus muaj ib zaug ntawd ces lawv txawm muaj ib tug niam pog tuaj, lawv thiaj li xav tau ib tug txiv qeej txawj qeeg mus tshuab qeej. Lawv thiaj li tuaj thov Thoj txiv, tab sis Thoj txiv tias Thoj txiv laus lawm, ces txawm cia li hais tias kom mus hais nws tus tub, thiaj li tuaj thov Thoj. Thoj tsis paub ua li cas thiaj li tau tuaj pab tshuab qeej zaum no. Tuaj tshuab qeej zaum no ces Thoj twb tsis ceeb ras hais tias yog Thoj tus qub hluas nkauj los nyob rau hauv zos no, vim yog yus yog ib tug neeg txawj qeej tshuab qeej, nruab hnub hmo ntuj zov rawv lub tsev tuag xwb, yeej tsis nco qab xam sab nraud hais tias yog muaj txheeb ze li cas. Tab sis thaum nws tuaj tshuab qeej li no ces Pliab twb tuaj pom lawm. Pliab mas niam tuaj sawv ib sab ntsia, kua muag si pes lawm rau xwb. Ua cas thaum txhob muab yus zij ces tsam no tus no twb yog yus tus txiv. Nws txawm tu tu siab li no ces txawm twb los mus ua paj ua xau rau lawv tus niam pog ntawd dhau. Ces nws yeej tsis paub tias Pliab nyob hauv lub zos no, qaug qaug cawv tshuab qeej tag ces nws tsuas los nws tsev lawm thiab xwb. Ces ua cas dhau qhov ntawd ces Pliab txawm chim chim siab tag zog, ua lub neej ntsog kua muag, niam yau thiab tus txiv los tsis hlub tsis xav yuav. Yog koj tsis tawm xwb, koj tawm thaum twg mas nkawd zoo siab hlo, es lam ua lub neej dai ob tug me nyuam. Txij li tus txiv yuav tus niam yau los ces tus txiv twb tsis tshua kam nrog tus poj niam pw pes tsawg lawm, ces twb tsis muaj me nyuam tau. Dhau qhov ntawd ces tus niam yau thiab tus txiv nkawd hnub ntawd nkawd txawm mus ua nkawd ib qho teb, xyov yog teb dab tsi, ho tus niam loj los nws mus ua nws teb dib teb taum coj los txhawm nws ob tug me nyuam. Ces nws mus nrad ces txawm tias cov niag dib thawj phaus xwb los mas, de tau muaj ob lub peb nyuag lub ces niag dib caws caws coj los txog tsev ces nws txawm hais tias tsis muab phua kiag nruab nrab faib rau niam yau cov thiab hos. Los txog nws txawm muab tau ob lub dib ntawd coj los cev kiag rau nws ob tug ntxhais xwb. Niam yau ob tug ntxhais pom, quaj ntug qw teb da hauv av cuag nees tua keev. Muab noog tias yog tim li cas, thiaj tias yuav noj dib yuav noj dib. Niam yau dub nciab, niam yau cem cem thiab muab ob tug me nyuam ntaus heev heev tag zog. Tsuas tias lawv li xwb na, lawv pub li noj tsis pub ces kav liam na. Muab ob tug me nyuam coj los ntaus heev li heev. Thaum ntawd ces Pliab tus txiv mam li los pom. Pliab tus txiv noog paus noog ntsis hais tias yog li cas koj ho yuav muab ob tug me nyuam ntaus tas npaum. Hais tias yuav tawg dib xwb los mas, niam loj mus de dib de laib los muab rau niam loj ob tug. Es nws pom es ob tug me nyuam quaj, kuv kom ntsiag tsis ntsiag tsum tsis tsum, kuv xuas nplawm txav xwb. Thaum ntawd ces ob tug me nyuam twb muab ob lub dib noj txog tog twb yuav tag. Ces tus leej txiv txawm los mus chua ntia ob tog dib ntawm ob tug me ntxhais. Ob tug me ntxhais ua ntsej muag hnyav txus yuav quaj. Tus leej txiv ces ib leeg ib ncuav pias sab ces vau hlwb hlo nthog zawm zaws. Tus niam loj txawm cem tawg nto tias koj txiv, ua cas koj yuav ntaus wb ob tug me nyuam li koj? Ces txiv tias cas yuav mus qia dub tag npaum, lub nyuag dib xwb los txog tsis faib noj es koj txawm muab li no, tim koj ua niam koj tsis txawj coj. Lawv tsev neeg txawm cia li sib ceg. Thaum ntawd tus txiv npau taws, tus txiv txawm muab ob tog dib ntawd teb ntsawg rau hauv av ua nws tawg ntsoog tas tsis zoo khaws noj. Ces sib ceg sib ceg, ces thaum ntawd tus txiv yeej npau taws thiab muaj ib nyuag tog taws ntev li ib tshim npab no, txawm cia li tsawv nkaus tus taws ntawd coj los mus muab tus poj niam ntaus ntawd nphoov, yeej ua rau tus poj niam mas sab ntsuav tseg xwb. Quaj quaj ces hmo no tus poj niam txawm cia li coj ob tug ntxhais ces cia li mus pw rau tim hlob lawv lawm, thiaj li mus quaj quaj rau niam hlob thiab txiv hlob nkawd tag pw ib hmos. Niam hlob txiv hlob nkawd thiaj li hu nws tus txiv thiab lawv sawv daws tuaj muab sib kho rau. Muab sib kho ces zoo li nws tus txiv txoj cai tseem loj tshaj thiab, mas tseem cem nws heev tshaj, yog phem zoo li no ces kav tsij khiav mus thiab xwb. Ces lawv sawv daws hais tias kom mloog los tsis mloog, nws tseem tsab ntse tshaj ces nws txawm cia li khiav los lawm tsis mloog lawv hais. Lawv thiaj li tias kom tus niam loj los tsev, li cas los siab ntev. Niam loj chim chim twb nyob nyob ib chim ces mam li los. Ua cas los txog ces tus txiv txawm muab nws tej thawv phij xab pov rau nraum zoov tag, nws tej me ris tsho khaub ncaws ces ua pawg lug rau sab nraum zoov no. Xyov niag niam yau thiab tus txiv twb khiav rau twg lawm. Mus txog chim chim quaj quaj, ces txawm rov qab tuaj qhia rau hlob nkawd tias ntshe nws tsis yuav lawm. Ces twb muab nws cov khaub ncig khaub ncaws pov tseg nraum zoov tag li no ces ntshe muab nws ntiab mus khiav lawm ntag. Txawm hais li no rau ces lawv tias yog li ntawd ces kav tsij mus so tim niam pog txiv yawg es ib chim mam rov qab tham dua. Ces ib chim lawv rov qab hu tuaj mus sib tham ces niam pog txiv yawg muab cem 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 rau, ces lam chim chim los mus nyob xwb los dub muag txwb txig. Koj tsis hu kuv, kuv tsis hu koj, koj ua tau koj noj koj, kuv ua tau kuv noj kuv, niam yau thiab niam loj mas sib ntxub tshaj plaws. Ces txawm twb nyob dhau qhov ntawd ces zoo li yuav tsis muaj kev sib hlub. Koj txhob hais dab tsi xwb, hais thaum twg ces tus txiv thiab niam yau ces yeej ntiab kom yus tawm mus xwb, ua rau yus tsis paub nyob tsis paub noj tsis paub ua li lawm. Thaum ntawd ces txawm muaj ib tug viv ncaus nruab zog, ces nws thiaj li mus quaj quaj rau tias yog hnub twg kuv tuag, ces nej mus hais tus txiv qeej ob hnub ntawm ib es tuaj tshuab qeej rau pog ntawd tuaj ua ib tug txiv qeej xa kuv mus na. Hais li ntawd rau, ces ua cas dhau qhov ntawd ces nws chim chim siab ces nws txawm cia li mus dai caj pas tuag tiag lauj. Thaum tuag ces lawv mam mus pom, lawv mam li coj los txog coj los sab laj yuav ua dab qhuas ces tus niam tsev niam ntxawm ntawd tuaj quaj quaj tias tsis yuav, nyob tsis tau ua ke cas tsis sib nrauj, yus khiav yus rau neej rau tsav yuav muab txoj kev tuag los lwv, los tsam no lub caij nyoog sij hawm twb dhau pab tsis tau. Ces lawv thiaj li los sib sab laj txog ntawm txiv qeej txiv nruas tub xyuas xaus. Ces tus niam ntxawm thiaj tias nws yeej yuav tuag na, nws yeej hais ntsees hais tias yog nws tsis tuag cia li yog nws tuag hnub twg, kom nej mus hu tus txiv qeej ob hnub ntawd ib tuaj tshuab qeej rau pog, tuaj ua nws txiv qeej rau nws xwb, ho yog nej tseem mus hais lwm tus thiab mas nws yuav tsis zoo siab, tuag ces yeej yuav rov qab los yuav tsis mus thawj thiab. Muab tham li no rau lawv ces lawv tias, Peb niag zej zog los neeg tsawg thiab, ces yeej kawg mus tos lawv cov txiv tub ntawd thiab xwb. Ua li ntawd los ua li ntawd los mas, ces lawv thiaj li tau tso ob tug neeg tuaj mus thov mus Thoj. Ces tuaj thov Thoj kom Thoj mus ua txiv qeej ces Thoj tias, Tim nej zos kuv twb nyuam qhuav tuaj ib zaug ntawd lawm kuv tsis kam. Los lawv tias mas tus tuag no ua ntej yuav tuag yuav qi lub qhov muag, ces nws yeej rau nqi ncus tias kom koj mus ua txiv qeej rau nws no ne. Yog koj tsis mus ces txawm zov tsawg hnub tsawg hmo lawm lawv yuav cia nyob tos koj xwb ntag lauj. Hais npaum li no los tus poj niam yeej tsis xav pub Thoj mus, tab sis lawv muab hais twm lus tag li no, ces Thoj thiaj tias, Yog npaum li no lawm ces mus los kuv sim mus, koj niam ua siab loj thiab. Es tus poj niam yeej cem cem tag zog tias mus tsis txhob los lawm, lam tau nrog luag muaj txiv xwb los yus tus txiv twb tsis nrog yus ua noj ua haus. Tsuas pom tias niaj hnub mus lawm tag zog, yog ntxov paub li no ces yeej tsis thab yuav txiv txawj qeej, tsis thab yuav txiv txawj mej koob thiaj com kiag. Nws yeej cem cem li no ces tus txiv tias kom ua siab loj mus ib ob hnub peb plaub hnub xwb twb yuav los. Ces nws txawm cia li nrog lawv tuaj mus tshuab qeej lawm. Thaum tuaj mus txog rau puag tim lawv zos rau puag tid, ces nyuam qhuav muab qeej coj los khuam, ho muab tus tuag xyab rau ntawm ncej dab, pw tib tug ntsej muag daj ntseg qees li rau ntawd xwb. Ntsia ib nyuag pliag npab cas tus neeg no zoo li kuv twb yuav paub ne. Lawv yeej taw kev tag lawm ntag, tos txiv qeej tuaj lawm xwb, tab sis cas tus lwm thawj txiv qeej ho tsis tau tuaj. Yeej yog nyob hauv zos thiab xwb, tab sis mas tos tos tus thawj txiv qeej uas yog Thoj no tsis tau mus, ces nws rov qab mus rau tim tsev lawm. Lub sij hawm thaum ntawd tus niam pog tuag ob hnub nram ntxov ntawd muaj ib tug tub tuaj pom, ces tias, Ob, zoo siab koj tuaj los, koj rov qab tuaj tshuab qeej no puas yog? Yog kawg. Zoo siab os, koj tuaj lawm ces mus tim tsev noj ib diav mov tso tsam koj tshaib plab. Ces thiaj li muab Thoj coj mus rau tim tsev mus noj mov rau tid. Ces Thoj txawm tias, Ab, cas kuv ntsia tus niam tsev ntawd zoo li kuv twb yuav paub, es nws lub neej yog ua li cas ho tuag? Tsuas hnov tias dai tuag xwb es yog lub neej yog vim li cas tiag? Ces ho muab sib tham sib qog qhia sib qog qhia, ces nws ho noog tias nej los lub zos twg los, mam li sib noog sib noog. Ces mam li qhia paub hais tias tus ntawd thaum hluas nkauj lub npe hu ua Pliab no, yuav puag tim lub zos tid los, niam tais neej tsa nyob qhov no na, niam tais neej tsa mas hnov ces yeej chim heev no. Es txog hnub niam tais neej tsa tuaj nej cov txiv qeej lawv yuav tau siab ntev thiab. Txawm piav li no rau ces nws txawm xav tias, Ab, tus Pliab no nws puas yog nws tus qub hluas nkauj ne? Xav twj ywm li ntawd ces ua cas thaum nws rov qab los tshuab qeej ces tshuab qeej tu siav ces nws mam ua twb zoo los saib los ntsia ces ua cas txawm yog tus niag qub hluas nkauj uas yog Pliab ntag. Thaum niam sib sib tham sib sib hlub yus twb npaj qees yuav yuav los ua cas Hmoob cia li tuaj muab zij lawm. Xav tias lawv ntshaw npaum ntawd lawv yuav tau yuav hlub txog hnub kawg, cas ua cas txog hnub no lawv ho tsis hlub es ua rau nws tus tu siab ua tsis tau neej, es txawm cia li mus dai tuag tuag. Ntxov paub hais tias yog Pliab, thaum nws twb tsis hlub yus ces yus yeej tsis tuaj tshuab qeej rau. Tab sis tsam no yus twb tuaj txog lawm ces ua tsis tau li cas. Ces nws thiaj li mam ras xav tias, Ob, ntshe thaum kuv tuaj tshuab qeej rau lawv pog ntawd nws yeej pom kuv lawm. Ces nws thiaj tias yog nws tuag ces kom kuv tuaj tshuab qeej lawv tsis tseev li no, ntshe yuav yog qhov no lawm ntag. Ces nws txawm xav txog nkawd cov lus cog tseg hais tias yog tsis hlub sau neej nruab dab los tsis tso tseg, yuav los cab los tos kom tau. Thaum xav txog nws tej qub nkauj qub nraug tej qub lus tham, txawm ua rau nws ib ce xob pes vog ntag. Ua cas nws tshuab tshuab zaj qeej tu siav ntawd txog tog xwb os, ntsia kiag tus niam tsev ntawd ua cas txawm muaj kiag ib lub kua muag ntshav sab no si lawm ntawm sab kaum muag rau hauv pob ntseg lawm. Ces nws ntsia ntsia ces zoo li txawm cia li me ntsis tu siab thiab. Ob, lam tshuab tshuab zaj qeej tu siav ntawd tag, lawv yuav muab coj los no tsa nees. Ces thaum tshuab qeej tsa nees no ces nws kom lwm tus los tshuab, ces lawv los ntaus nruas ces nws txawm los mus nyob ib sab ntsia ntsia Pliab. Txawm xav twj ywm tias, Ab, thaum wb tsis sib yuav, yog tias wb sib sib hlub wb sib yuav tau, tsis sib ceg tej zaum nws kuj tsis tau tuag. Ho tsis tag li ntawd yog yus tau tus tuag no ntshe twb yog yus poj niam ces yus tau ua ntsuag ntag. Txawm muab xav txhij xav ntxaws li no, Ces ua cas thaum los pib tshuab qeej tsa nees no xwb lawv twb tsis tau muab tus tuag mus rau pem, yog nws txawm los dab tsi tom tag tod los mus. Ces nram qhov rooj tag neeg txawm coob coob sib ntsauv rau nrad, yus ib tug qhua tshiab ces zim zoo yuav mus txiv kom tawm lawm sab nraud. Ces nws txawm los tod ces txawm los mus hla ntawm niag tuag ko taw tso yuav mus tawm rooj tso zis lawm nraum zoov. Zoo li nws los rau ntawd twb tsis muaj dab tsi dawm taw sam, cas nws los los txog rau ntawd txawm tib dawg tus niag tuag ntawd sab ko taw ua nws niag tuag ntawd co nto ntawd na. Niag txhav txhav lawm thiab ces yeej ua nws co nto ti nkaus pem taub hau pem no lub niag teeb txawb ntawm hauv siab ces yeej qaij hlo nchuav kiag rau sab tod tuag kiag lawm ntag. Sawv daws txawm qw zom zaws tias, Ua cas tsis xyuam xim, cas los daws tus tuag no thiab? Lawv ua tib zoo saib ces yog tus txiv qeej li tias, Ub, thov zam txim os, xav tias yog peb cov neeg no, yog koj txiv qeej thov zam txim na, peb hais nchav zog rau koj los. Thoj tias, Tsis ua cas, zoo li kuv twb hla deb kawg los ua cas tseem los ib nyuag dawg no thiab. Thaum ntawd yeej ua rau nws poob kiag ib twv siab thiab. Nws tawm txog rau nraum zoov mas zoo ib ce xob tag, hnov yus ib ce mas zoo li pob qav kaws mas nkag zawm zaws mob zawm zaws ib qho tuaj ntag. Ab, ua li cas ne kom yus tuaj tshuab qeej? Kuv saib mas zoo kuv twb zam kuv sab ko taw siab thiab deb kawg lawm na, ua cas tseem los mus dawm thiab ne? Xav xav twb yuav tsis tshuab qeej, tab sis mas nws ho yuav pab tib xej tsis tshuab tsam teb chaws sawv daws ho paub tias nkawd yog qub nkauj qub nraug. Tsis tag li ntawd los yus twb lees tau rau lawv tias yuav tuaj ib tug txiv qeej rau lawv thiab. Yog yuav mus no ntshe yuav tsis yog ib qho zoo lauj. Xav xav ces thiaj li rov qab los nyob rau hauv tsev. Ua cas los nyob rau hmo no lawv niag zej zog tsawg tsawg tag zog ces tshuab tshuab qeej txog ib tag hmo nkees nkees lim lim ces lawv txawm pua ib nyuag lub lav rau ntawm tag ntawd rau muaj peb plaub tug nyuag cov txiv neej laus quav quav yeeb ces lawv tuaj pw haus yeeb ntawd zov. Ho nws ces nws txawm nkees nkees ces nws txawm pw rau tom txaj qhua. Neeg coob coob tag zog ces lub niag txaj ti ti thiab ces sib txiv pw xwb. Ces nws txawm pw puab rau sab phab ntsa rau sab tid ntag na. Thaum ntawd qhov muag tawv tawv zoo li twb tsis tau xav tsaug zog tab sis mas yus pheej qi yus lub qhov muag lawm. Ua cas txawm hnov zoo sab tes xuab kiag sab phab ntsa sab nraud nrov khuav ntag. Txawm hnov ib lub suab ntxhi chiv sab nraud tuaj tias, Thoj, Thoj, tuaj nraum no kuv hais koj. Hu kiag ib lub no suab no rau Thoj. Thoj tsim dheev rau npab, yog leej twg ne, cov hu kuv li no? Tiag tiag thaum Thoj laus li no Thoj yeej muaj ib lub npe hu Ntsuab Thoj no lawm, tab sis cia li tuav kiag Thoj lub npe hluas hluas ntawd ntag, ua rau nws pob ntseg nrov zib ho ib ce xob xob. Tsa loo taub hau los saib, cov niag thaub laus lawv tseem haus haus yeeb ho tsuas muaj ob niag peb niag tham dab neeg tom ntug cub, niag tuag pw tib tug liab ploog rau pem xwb. Nkees npaum no thiab ces kav liam yus pw yus. Nws txawm rov qab pw kiag ib pliag ces dab ntub laum nkaus lawm ntag. Niag ti ti ces nws txawm pw niag pheeb aiv li no, lub hauv ncoo siab siab thiab ces nws txawm pw lub hauv ncoo siab siab ntsia ntsoov li no rau nram tag. Ces ua cas ntsia lub qhov rooj tag rau nrad thab niam kaw, txawm pom ib nyuag xauj ib nyuag xauj, zaum ob ces zaum peb ces kom nyo los ntag. Nws ntsia kiag nws, ua cas yog nws tus qub hluas nkauj uas yog Pliab os. Pliab tseem yog ib tug zoo zoo nkauj, tseem zoo li puag thaum uas yog nkawd tuaj mus pov pob nws tseem hnav ib lub zam li no ntag. Txawm cia li los hais kiag rau Thoj tias, Thoj, koj tuaj los? Kuv xav tias ntshe tiam me neej no kuv yuav tsis tau ntsib tsis tau pom koj li os. Thoj txawm tias, Tuaj mas, ua cas nej ho nyob qhov no, kuv ho tsis paub tias nej nyob qhov no na Pliab? Peb twb los nyob rau qhov no ntev lawm, koj tsis paub kuv los kuv twb paub koj thiab nug koj moo ntsoov os Thoj. Es thaum ub twb yog tias tim kuv xwb, Hmoob txhob muab kuv zij ces wb lub neej tseem khov kho, txoj kev sib hlub tseem ruaj npom. Tab sis Hmoob siab siab phem, Hmoob yuav tau kuv los tsis hlub, zaum no kuv twb muab kuv niag txiv nraug lawm. Koj puas yuav ua li koj cov lus cog tias koj yuav rov qab los hlub kuv na? Thoj xav xav ces ntsia cas zeem zoo nkauj tas npaum lauj, niag tom tsev ces ua ntej yuav tuaj tshuab qeej no muab yus cem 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 rau dab rau tsov ces yus txawm chim chim thiab. Ces nws txawm hais rau Pliab tias, Laib kawg los mas, ntshe tsam muaj plaub muaj ntug xwb. Tsis ntshai li os, wb twb sib nrauj tag lawm. Yog koj kam ces wb rov qab los pib dua wb txoj kev hlub ua lub neej tshiab. Ces nws txawm cia li nrog Pliab sib tham ces niag zoo li ua nam ua TV no mas. Niam quav sib tham zoj li no xwb ces zoo li Pliab twb muab coj kiag txog puag tim Pliab lawv qub zog ces nkawd txawm mus nyob rau puag tom cov hav paj toj ncaim. Yog lub niag caij cov paj toj ncaim tab tom tawg paj ntsa paug, niam mus nyob kho siab zim cov npauj npaim mas niam ib sij ya ib tug, cov muv ntab mas niam ya zom zaws los mus ntsauv cov paj toj ncaim mas zoo li cas kho siab zim xwb. Dhau qhov ntawd los thiab ces zoo li nkawd txawm cia li los txog rau ntawm lub niag tsev tuag, ces txawm cia li tias, Ab, tus tuag ntawd zoo twb yog koj sav. Niam yog, ntawd yog ib yav niag cav tsawb xwb kuv niam tau tuag. Ab, kuv twb tuaj tshuab qeej rau koj ntag ne, cas koj tias koj tsis tau tuag? Kuv tsis tau, koj ntsia me zoo li yav niag tsawb tiag. Ua cas nws mam tig ntsia rau pem niag hauv plag rau pem cas tib yav niag cav tsawb xwb tiag. Ntsia nws tus hluas nkauj mas tseem luag nyub nyav luag ntxwb ntxhi lauj. Ces nws txawm peeb tsawv hais tias, Ua, yeej yog kuv tuaj tshuab qeej rau niag qub hluas nkauj no tiag os, ntshe yuav yog tus tuag lawm. Nws txawm nti nti peem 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 ces nws txawm cia li hnov dheev los. Ub, thaum ntawd ces xyov cov niag tsaug zog los nyias tsaug nyias zog, ho cov niag nyob rau tod nyias nyo nyias nyub nyem, lub niag teeb saum niag tuag plab roj twb tag ces nws twb tuag nws lawm. Ces tshuav pab niag haus yeeb rau nrad ces lawv tseem haus lawv yeeb rau nrad, thab niam tsa taub hau saib pem niag tuag li thiab. Tshuav ob yawg tseem tham kis koos kis koos rau nrad xwb ho cov neeg tsaug zog tag lawm. Ces yawg txawm ntsia ntsia rau tom niag tuag, lawv muab ntshua niag ntawv vam sab kuj tsis tshua loj heev thiab, lawv dai deb tsawv rau nram no. Ntsia kiag ces niag tuag ces pw tib tug niag xyab nqas los mus rau tom no dub lus. Ces ntsia ntawm niag tuag ob sab ko taw rau pem toj zog pem lub plab rau pem, cas zoo li ob sab tes cas kov kov dab tsi nti nti rau pem thiab. Haj yam ua rau yawg txias siab mas yawg tsis tau luag li. Yawg cia li tsaus laum ceev ceev tsaus laum ceev ceev los pw rau nram lub hauv ncoo qis nram no, tig hlo fee kiag los rau tom no xwb. Ua cas nyuam qhuav pw zoj twb tsis tau tsaug zog, zoo li dab tsi txawm kov ces niag tw nqeeb sab nraud rhib rheb rhib rheb no. Nws kuj tias kav liam, ua cas txawm muab kiag ib tug tw nqeeb coj los mus tib tshum tib tshum nws lub nrab qaum ntag. Npab, yog dab tsi tshum tshum kuv ne? Ob zaug peb zaug, ces zaum plaub nws txawm cia li cev loo tes mus tsawv nkaus na has cas yog ib tug nqeeb. Tib tsawv nkaus rub rhe los yog tub nqeeb muab pov tshee rau nram taw txaj. Nyuam qhuav pw zoj xwb ua cas txawm sis rov qab tshum tshum rov qab zuaj zog lawm ib tug nqeeb thiab, pov rhees rau nrad. Npab, yog leej twg pheej tshum kuv ua luaj ne? Yawg tsis tau luag ces yawg cia li sawv tsees qhov ntawd los nrog ob niag thaub laus haus yeeb nram no pw rau nram no ntag. Ob niag tias koj ua tsi na? Lim lim li muab yeeb los kuv ntaus ib kab ntaus sab lim soj. A, koj niag hluas hluas li koj, koj haus yeeb thiab kag? Lam haus pa puav xwb os. Qhov tseeb tiag mas twb yog nws ntshai ntshai heev lawm, ces nws txhob txwm los hais tias haus yeeb no thiaj li tau pw hauv nruab nrab ntag. Nws los xa ob khawv yeeb ces yeeb muab nws tom ces nws cia li tsaug zog laum nkaus lawm lauj. Twb tawm rau yav kaj ntug ntawd kav xwm tuaj qw qw ces mam li sawv los tshuab qeej ntaus nruas dua. Txawm los txog rau hmo niag qhua txws tsaus ntuj ntawd yog lub rooj kab phaj. Lawv rub lub rooj kab phaj li no ces cov txiv qeej lawv yuav tau nyob yuav tau so ib tsam ib chim na. Thoj tuaj mus li ntawd ces tsis muaj txheeb muaj ze ces tus kwv tij thaud uas nws niam xiam ntawd tus tub thiaj li hais rau Thoj tias, Ob phooj ywg, tuaj no xyov koj puas muaj txheeb muaj ze thiab. Lawv tseem rub lub niag kab phaj sib tham li no ces kuv coj koj tso wb mus pw tim kuv ib chim los yam yuav luag kaj ntug tso wb mam rov qab tuaj lauj. Tias ua li ntawd los ua li ntawd los mas. Thiaj li muab Thoj coj los rau tim no lawm. Nkawd los nyob tim no noj hmo tag, ces nws txawm tawm mus tso zis thiab ntxuav ko taw nraum zoov tso yuav los mus pw. Nws txawm twb ntxuav ko taw ua ntej mam mus tso zis. Ua cas thaum nws mus kiag li no rau nram qab tsib taug li no, qaim hli dawb lawv lias tsawv ua cas khib khlauj khib khlauj los dub lawv lus dub lawv lus ua cas yog ib tug niag poj niam, cas ho ntoo ib lub phuam txoom suab thiab ne. Tiag tiag cov poj niam nyob rau lub caij nyoog ntawd mas kev mus ua liaj ua teb xwb mas lawv tsis ntoo hauv phuam lawm, tab sis mas lawv muab txoj phuam coj los vam yus lub taub hau. Ib nrab ib kuag mas lawv yeej tseem hnav sev muaj pob duas, ib txhia ces hnav lub ris phim lub tsho lawm xwb. Tab sis cas tus poj niam no hnav kiag ib ce zam cuag li yuav tuaj mus ua qhua ntag. Nws txawm muab ntsia ntsia ces tus ntawd dhau rau pem lawm. Niag yus mus tso zis ces yus me ntsis txaj muag thiab ces yus txawm fee hlo sab tom no. Tso zis tag nws tig ntsia cas tsis pom tus poj niam ntawd lawm. Ua cas thaum nws los txog ntua ntawm lub maum kaum tsaus tsaus li no, ces txawm hnov tib rub nws lub tw tsho, txawm hais kiag ib lo lus ntxhi chiv tom qab tias, Thoj, los kuv hais koj. Ua rau nws pob ntseg nrov zib ib ce xob vog, tig loo ntsia tsis muaj dab tsi, tshiab pob tw ceev ceev ces nws thiaj li ncaj qha los rau hauv tsev, cia li los pw lawm. Nyuam qhuav los pw zoj xwb ntag, qhov muag tawv tawv ces cia li looj hlias. Txawm pom pliab ncaj qha los kiag hais tias, ua cas koj niam txaj muag rau kuv ua luaj na? Thaum hluas koj twb tsis txaj muag tsis ntshai kuv, ua cas tsam no kuv tawb koj xwb es koj yuav mus ntshai kuv tag npaum? Hnub ntawd koj tuaj txog kuv zoo zoo siab tag zog, es kuv thiaj li cev kuv sab ko taw los ib nyuag dawm rau koj es kom koj paub hais tias kuv yog kuv, uas paub hais tias kuv nco nco koj, kuv tawb koj xwb. Es hnub no los kuv niam thab tuav koj tes los nrog kuv tham los koj niam ua dub muag txig. Hais li ntawd rau ces nws tias, ua, es tus niag hnub ib dawm kuv ko taw ntawd niam koj txhob txwm cev ntag, hais tsis, qhov rub kuv lub tw tsho yog koj thiab, hais tsis, ua cas yuav rub tsis ua twb zoo hais, es koj cia li ua ntawd cia li ua rau kuv yog ntshai na. Ob yuav niam ua txoj ntshai os. Hais li ntawd rau ces nkawd txawm sib tham hauv nruab dab ntub, nws txawm ras kiag tias, ua, yog kuv tuaj no tuaj tshuab qeej sav, txawm tias koj twb tuag ne, lawv tseem rub lub rooj kab phaj rau tid ne. Dab tau tuag, kuv twb hais rau koj tias tid yog yav niag cav tsawb xwb ne, kuv niam tau tuag. Hais ntawd rau ces yawg ras tias niag qub hluas nkauj no twb tuag lawm. Nws txawm hais rau Pliab tias, Pliab, nim no thaum koj twb tsis nyob tos, koj twb tsis yuav kuv, cov lus cog tsis yog tim kuv tsis yuav koj na, yog koj xwb. Es hnub no kuv muaj kuv poj lag tub se me tub me nyuam, es koj tsis txhob los thab kuv, es puas chawj wb mus raws wb txoj hmoo na. Kuv niam tos tos koj tau ib xyoos puag ntsig los koj twb tsis los lawm ces kuv thiaj li yuav kuv poj niam. Kuv ntxov paub tias kuv tuaj koj yuav ua li no ces kuv yeej tsis tuaj kiag thiab, paub tias tuaj yog koj ces kuv tsis tuaj. Kuv mas yeej chim puag nram ntej nram ntxov koj muab kuv tso tseg ntawd lawm. Txawm cem kiag li no rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj ua ntsej muag dub txig tib tug nws ntsej muag dub nciab o w, ces txawm zoo nkaus niag pem hauv plag lawm ntag lauj. Lawv coj los pam tau ob hnub peb hnub ntawd mas niag ntsej muag o w di ncauj ple laws cuag qhov ncauj nees lawm. Ces txawm ua niag chim chim li ntawd rau yawg ces yawg txawm ntshai ntshai ces nti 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 nti. Ces zoo rau qhov hais tias tus tswv tsev ntawd ho muaj ob tug tub nrog nws pw thiab, nws hnov dheev los ib ce xob xob, ces nws txawm cia li muab pam rub kiag npog taub hau los cas zoo li tsis zoo siab. Ob niag me nyuam dab ntub loj loj tas zog ces nws txawm muab kiag ib tug tshwb zog tom ntej no sawv tsees pw kiag nruab nrab. Pw kiag li ntawd ib chim ces txawm hnov lub suab quaj quaj sab nraum zoov ncia ncia li ib tug neeg quaj ntag lauj. Mas nws haj yam ntshai heev, ces nws txawm cia li pw ib chim ces tsaug zog lawm. Kaj ntug rov rau tag kis na, lawv muab coj mus tawm nras ces nws mam muab coj mus tshuab tshuab qeej li no. Ces ua cas Pliab niam thiab Pliab txiv tuaj ntsia ntsia thiab zov zov Pliab. Pliab txiv txawm ntsia ntsia ces tias, Ob, cas zoo kuv twb yuav paub koj ne yawg hluas. Ces nws tias, Xyov koj paub los tsis paub, tej zaum koj ntsia neeg yuam kev lawm. Thiaj li los mus muab noog lawv cov sab nraud tias tus tub uas tuaj tshuab qeej ntawd yog leej twg. Lawv mam qhia tias Ntsuab Thoj ne, nyob puag tim lub zos puag tid tuaj. Hais li ntawd ces nws thiaj li nrhiav lub sij hawm los mus nrog Thoj tham tias, Koj puas yog Thoj thaum tuaj tham tham kuv tus ntxhais no na? Yog kawg, tab sis nej tsis pub yuav kuv ne. Leej txiv mam paub ces leej txiv mam qhia rau niag niam yau, tab sis niag niam yau ces twb tsis thab quav ntsej dab tsi ces niag leej txiv mam li quaj quaj tias, Paub tias zoo li no ces thaum cia yuav koj, xav tias yog niam yau tej txheeb ze, cia yuav niam yau tej txheeb ze no txog kawg lub neej mus tsis taus nws cia li phov nws siav tuag li no xwb mas pab khuv xim nws kawg kiag li tub. Cia yuav koj ces ntshe twb tau ib tug vauv zoo lawm. Niag leej txiv cav tseem tham chim tham chim li no los tias kav liam, vim txoj hmoo xwb ces tsum. Ces hnub no ces lawv noj ntsov nyuj thiab ces lawv txawm haus cawv ntau ntau tag zog thiab lauj. Ces nws tias nws nyob ib ruam kev deb tuaj thiab, tuaj lawm ntau hnub ntau hmo ces nws yuav los tsev no. Ces txawm muaj ib tug tub hluas xa nws los tsev. Ces thaum tshuab qeej tiav tag ces nkawd los tsev na, nkawd los ces tau cov niag tav nyuj tav npua me ntsis thiab. Nws qaug cawv ces nws khuam nws rab qeej ho tus xa nws ntawd ces txawm ev nws cov niag tav nyuj tav npua ntawd. Los ces yog qaug cawv ces pheej pw taug kev tshuav los lauj, pw pw taug kev tshuav ces los txog puag tim teb ces los tsis taus lawm, tsaus ntuj ces thiaj li tias yog li ces qaug cawv thiab mus tsis taus ces wb so no tso tag kis li mus lauj. Ces nkawd txawm cia li los pw rau ntawd lawm. Los pw rau ntawd zoj xwb ces nws niag qub hluas nkauj pliab no txawm cia li los ua yog toog rau. Ces tus tub hluas xa nws ntawd ces los mus rauv lub cub tawg li no, ces tseem pheej ntes tawm ces yawg cia li sawv tsees saum txaj ces txawm tias, Ub, txiv qeej, koj mus dab tsi? Kuv mus plob sab me ntsis xwb os. Hais li ntawd rau ces nws txawm xav tias plob sab no tos tos ib tsam ntev loo ces txawm cia li tsis pom los lauj. Ces nws xav tias, Ua, qaug qaug cawv ib tsam mus ntog qhov twg. Yawg mam li taws tsau tuaj mus yos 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 ces ua cas txog puag nram kev tshuam, nws twb raug txoj qub kev ntawd rau puag nram hav txog txoj niag kev tshuam ces nws txawm cia li mus ntog rau nrad ces pw tib tug niag lo av li rau nrad lauj. Nws mam li muab tus txiv qeej no ev los txog tsev pem tsev teb pem no mas muab coj los pw rau pem no. Tsis nco qab cov tav nyuj tav npua ntawd lauj, nkawd pw pw ces twb kaj ntug mam li tias mus tsev lauj. Yawg zoo qeej zoo cawv lawm thiab lauj, khuam yawg rab qeej ces nkawd los no ces tus tub xa ntawd ces mam li xam ntsig lees ces ub, ua cas cia li tsis pom cov nqaij ntawd, tshuav tus me nyuam qaib yawg coj los hu yawg plig lawm xwb. Ces nrhiav tag tsis pom lauj. Tsis pom lawm ces kav liam, ntshe wb nyob rau qhov no ntshe hmo no muaj hma muaj tsov los muaj dab tsi los mus muab lauj lawm, kav liam niag ntev tsawv twb tsis pom tsawv thiab ces kav liam wb mus tsev. Ces los txog rau tom ntej zog no xwb ces nws xav xav ces nws txawm hais rau niag tub xa los ntawd tias, Ob, koj yuav mus los niag mus nquas lawm xwb. Lam tham li no, mus los mus, wb mus noj ib pluag mov tom tsev koj li los. Ces nws ho xav xav ces tias, Ab, twb tsis muaj nqaij rau kuv ev lawm thiab. Nrog koj mus los wb ob niag mus qhuas nquas li no thiab xwb ces xam li no xav. Twb txog qhov no ces koj twb zoo cawv lawm thiab ces koj mus koj tsev tso kuv rov qab los. Ub, ib hmo no tsam koj tshaib plab. Kuv tsis tshaib os, kuv tuaj no poj niam twb ntim ob lub ntsuav txoom puab rau kuv thiab. Noj ob lub ntawd yoom siav ces txog tsev lawm. Sib txhob sib txhob ces nws txawm cia li tsis kam mus lawm na. Ces thaum ntawd ces tsuas yog tib leeg ces nqa tus qaib thiab rab qeej ces mus txog rau puag tom tsev lauj. Ces thaum nws mus yuav luag txog xwb ces nws los tid los sab niag kev hnav toj tid ces lawv ntsia ces muaj ib tug poj niam hnav ib lub zam. Lawv kiag yawg qab ntawd lauj, cov niag neeg nyob sab tim no ces lawv txawm nthe zom zaws rau Thoj poj niam tias, Koj niag txiv mus tshuab qeej os, tsis tau tav qeej tav nruas tau ib niag niam yau los yawg. Lawv sawv daws ntsia ces yeej pom ib niag li ntawd los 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 ces lawv muaj ib lub tsev li no ces lub tsev txawm ntim kiag txoj kev me ntsis ces nkawd los pem qaum tsev lawm. Ces ua cas los dhau plaws lub tsev ntawd los rau tom no txawm cia li tsis pom niag poj niam ntawd lawm ne ces aub tau toj tag zog. Ces yawg los txog na, yawg los txog tsev ces niag poj niam txawm tias, Koj tus niam yau ne? A, niam yau nyob twg na? Peb nyob tim no ntsia ntsoov koj coj ib tug niam yau los koj muab coj los nkaum tias lawv tsev lawm puas yog? Tsis tau tiag tiag. Ua cas lawv ib txhia twb los nag hmo ces koj tsis los? Ob, koj niam qaug qaug cawv li, kuv twb los tsis tau los pw puag tom lawv teb tod. Niam dag dag luaj, cov Hmoob tim zos muaj ob niag poj nrauj ob niag poj ntsuam nyob puag tom teb xa nas, koj hais tsis los tom xa nas xwb los mas. A, kuv niam paub cas koj ho paub na? Peb cov no mas tsis paub tiag, peb yeej noog noog yeej paub kawg. Sib ceg li no, ces niag niam txawm tias, Txhob dag dag, koj niam tias koj tsis los, es nag hmo tus xa cov nqaij no los rau peb noj yog leej twg na? Niag poj niam lawv tseem hau tau tib co nqaij tab tom rau rau me nyuam noj, me nyuam tseem nqa cov niag tav nyuj tuaj kaw zom zaws sab nraum no. Ua cas nej tau nqaij noj na? Es twb yog koj cov tav nyuj nag hmo ne. Nag hmo tsaus ntuj ib tsam koj twb xa los tsev, koj tias nim no koj yuav mus tso zis no koj lawm ib hmos no ne. Hais li ntawd rau, Ob, niam tau los, tsis tau qhov twg, cov nqaij no tsis koj xa los leej twg xa na? Ua cas twb los txog tsev tsis muab rab qeej cia ho rov qab nqa rab qeej lawm na? No ces tsis mus tham ob niag poj ntsuam puag nram teb xwb los mas. Sib ceg sib ceg ces nws los saib ces ub, ua cas tag nrho nkawd nra niag nqaij ntawd ho nyob tom no tiag. Xav tsis thoob lauj, ces nws txawm hais nws txiv thiab cov niag kwv tij ces tuaj ces muab cov niag nqaij ntawd hau rau sawv daws noj ib pluag ces nws txawm hais tias, Txiv, cas zoo li no tiag? Lawv tias, Txhob dag dag, tiag tiag li lauj, wb los pw puag tom teb tod xwb tiag tiag. Ces lawv sib haum cawv ib nyuag tsam, hnub twb tsa hlo ces leej txiv twb siab tsis kheev ces leej txiv txawm lawv qab tuaj puag tom no. Tuaj txog lub tsev teb nkawd pw ntawd ces zoo li neeg nyuam qhuav dhau lawm tiag. Hlib hauv qhov tshauv cov ncaig tseem ciaj ciaj, npab ntshe ob niag no yeej los pw no tiag kab. Ces thiaj li nug tias, Yog leej twg los nrog koj pw ne? Ob, muaj ib tug hluas lawv kom nws pab xa kuv no, tab sis wb los pw ib hmos qhov no ces tag kis no sawv tsis pom cov tav qeej tav nruas no ces nws tias kuv twb zoo cawv lawm thiab ces nws yuav rov qab mus tsev no ces wb sib txhob tsis kam los tsev ces nws mus lawm ne. Thiaj li ua rau leej txiv mas txhawj txhawj xeeb kawg kiag. Ces leej txiv txawm hais rau tus nyab tias nyab, li cas los li os, hu plig thiab ua ib thaj neeb saib nws na. Niag nyab npau npau ces niag nyab yeej tsis xwb fab tsis thab kiag li thiab. Ces txawm twb nyob los dhau li ntawd ces nws txawm cia li me ntsis noj mov tsis qab los ntshaus ntshaus tag zog lawm. Nyob los mus muaj ib hnub ces hauv zos muaj ib tug ntxhais yuav txiv, tus ntxhais no yuav txiv lawv tuaj xaus tshoob ces lawv txawm rub tau ib nyuag lub rooj hais kwv txhiaj ces lawv txawm coj tau ib tug niam poj ntsuam thiab ib tug niam tais ntsuab. Tus niam tais ntsuab los txawj txawj kwv txhiaj, niam poj ntsuam los txawj txawj kwv txhiaj tas siab nrho thiab. Ces tuaj ces lawv rub rooj kwv txhiaj no ces lawv hais hais ces lawv tais tas ib txhia lauj, ces lawv thiaj li tuaj tos kom Thoj no mus hais kwv txhiaj rau tus niam poj ntsuam, mas lawv cov tsis txawj ces nws ke hais ke thuam li ntag, ces kom Thoj tus txawj ces Thoj mus pab hais. Ces Thoj txawm cia li mus nrog lawv hais kwv txhiaj rau tid os, hais kwv txhiaj rau tid ces poj niam khib khib tag zog ces niag poj niam twb sawv tuaj mus hais nws ib lwm ces sawv daws qhov ncauj liab vog rau tias hais kwv txhiaj ua si xwb, kwv txhiaj tshoob kwv txhiaj kos hais sib lwv ua si xwb kom nws ua siab loj, ua cas cov nyab no siab me tag npaum no. Ces niag nyab txawm muab cem tshoob lwj tshoob liam qhov ploj qhov tuag tias zoo no ces tsis txhob los tsev lawm thiab. Cem li ntawd rau na, ces Thoj txawm nrog hais kwv txhiaj ib hmos qaib qua tshawv tshaws ces lawv twb ua tshais ua zaub siav ces lawv cia li noj tshais yuav los tsev no na. Ces Thoj tseem haus cawv xa lawv los tsev tib si ces Thoj tseem sab sab ces Thoj los tsev os. Thoj los txog rau tim tsev no ces niag poj niam chim chim ces poj niam twb mus tsuav zos lawm. Ces tshuav ob niag me nyuam nyob ces ob niag me nyuam txawm cia li hais rau leej txiv tias txiv, es tus lawv qab ntawd yog leej twg? Av niam muaj na, ntsia kiag ntawm rooj vag tsis muaj dab tsi tias es twb los ib ntawm rooj vag luag luag rau koj ne. Tus leej txiv ntsia mus tsis muaj dab tsi, taub hau hnyav hnyav thiab lim lim dab ntub nyob ib hmos ces nws txawm cia li los pw. Los pw zoj xwb ces ob niag me nyuam mus saib leej txiv tom txaj qhua cas muaj ib niag poj niam puag rawv tus leej txiv pw. Ces ob niag me nyuam txawm cia li khiav khiav mus rau puag tim leej niam ces niam, niam, koj tsis mus tsev, txiv coj ib niag niam yau los es txiv cia li coj los puag pw tom txaj qhua. Leej niam mob siab ceev ceev ces niag niam ces cia li ncaj qha los txog ntua tsis muaj dab tsi, tsuas nkaus niag duav nrov npua qhauv ntawm yias. Xauj kiag rau tom txaj tod ces ua cas muaj ib niag poj niam pw kiag ntawm ib sab thiab tiag. Ces nws txawm cia li muab sab tes tsawv nkaus daim pam no tib yaws ces xuas duav nrov npua qhauv ntaus nthawv nthav ntawd ntag. Tab sis xyov nws ntaus nws qi muag los tsis qi muag ces thaum ntaus ntawd ces hnov tus txiv ntsaj ces tus txiv sawv los xwb ces twb tsis pom niag poj niam nyob sab tod lawm. Koj tus niam yau rau twg lawm, koj tus niam yau rau twg lawm? Ab, niam yau nyob twg na, kuv pw kuv ib leeg xwb. Nyuam qhuav pw kiag qhov no ne, tsuas hais dab tsi li koj? Hmo no koj twb mus tham ib hmo ne, koj tsis yuav tus ntawd ntag los los yog tus twg? Ab, lawv twb mus lawv tsev ne, koj niam cas koj ua li no rau kuv. Muab tus txiv ntaus ntaus ces tus txiv tias tsis muaj dab tsi. Ua cas thaum ntawd ces ho tshawb kaum vaj kaum ncoo tag tsis pom li thiab lauj. Tus poj niam chim chim, poj niam tias nws muab zais lawm xwb los nws tias nws tsis paub. Ces txawm twb dhau qhov ntawd los ces nim no nws ntxaug ntxaug daj daj ntseg lawm, haus cawv haus tsis tau ces lawv twb tuaj thov nws mus ua ob peb txoj hauj lwm los nws tsis kam na. Ces muaj ib zaug zaum ntawd no ces nim no ib lub zos nyob rau sab tid ces lawv txawm muaj ib tug tub yuav nyab. Tus tub ntawd yuav nyab ces lawv txawm tuaj hu cov tim no tias kom mus pab koom lawv rooj tshoob rau tid, lawv los xaus tshoob. Ces txawm cia li mus sib koom ces nws mus txog haus ob peb nyuag pas cawv xwb ces nws twb qaug cawv lawm. Ces nws txawm los, nws los thaum ntawd lub hnub tseem nyob puag saud ces los txog ces ob niag me nyuam pom leej txiv los ces txawm muaj ib niag poj niam tuav rawv tes puag tid los ces tuav kiag los txog kom qhib rooj vag, tus poj niam tsis paub qhib. Ces tus leej txiv uas yog Thoj no los qhib tau lub rooj vag, tus poj niam ntawd twb muab tus leej txiv ntawd coj los dhau sab no, tus leej txiv cev tes mus kaw rooj vag rau. Ces coj los ces ob niag me nyuam tias, Ib, tus ntawd koj leej twg? Tsis muaj neeg, twb tuav koj los no ne, leej twg? Ab, niam muaj leej twg, yog neb pom ces tsis niam yau xwb os. Hais li ntawd rau ob niag me nyuam dhia daj vog tias, Kuv niam xaws paj ntaub tid, kuv txiv coj niam yau los lawm. Ncaj qha mus hais leej niam tiag, Niam, niam, koj xaws xaws paj ntaub no koj puas pom kuv ib, kuv ib coj niag niam yau los tim tsev lawm? Ob niag me nyuam hais li ntawd, niag leej niam tiag los dag na, tiag tiag ho, niag niam yau tuav rawv tes nkawd twb nkag hauv tsev lawm. Es tsis lwm qab li ntag, es twb tsis paub, nkag hauv tsev lawm. loj npau taws ces coj kiag lawv ob niag peb niag viv ncaus tiv ua ke los thiab na. Los txog ntua ces nws tsis nim no mus pw hauv txaj os, nws ncaj qha los ces pw tom leej txaj qhua thiab xwb. Mus pw rau tod ces lawv los txog ntua ntsia ces o, ua cas hlab se liab vog rau tod, niag poj niam nrog pw tiag lauj. Ces niag niam hauv tsev chim ceev ceev tag zog ces zuag lwj zuag liam ces thaum ntawd ces zuag kiag tau ib tug tw taws ntawm rooj txos ntawd ntag. Nqa mus txog ces cia li mus muab yawg ntaus nphawv nphoov, ua cas lawv txawm cia li tib ntsais muag xwb txawm pawv kiag tus niag poj niam ntawd lawm ntag. Ua cas txawm tshuav ib txoj niag nrhoob nyob rau ntawd xwb. Ces yawg hnov los ces, Cas koj ntaus kuv na koj niam? Koj coj niam yau los ua tsi? Koj niam yau rau twg lawm? Niam coj niam yau qhov twg na? Tus los nrog koj pw ne me nyuam ntsia ntsoov ne. Hais li ntawd rau ces yawg txawm tias tsis muaj li cas. Ces cov niag niam tsev lawv tias peb pom thaum los pw ntawm koj ib sab mas yeej pom cov niag hlab se tshwm kawg, koj pw sab tom no nws pw sab tod. Noog yawg tsis paub dab tsi, poj niam ua hav heev tag zog ces muab yawg cab mus rau niam rau txiv tab sis mas niam txiv tsis nyob tsev. Niag niam tias saib tsis tau tus niam li no lawm coj hluas nkauj tab meeg los pw hauv tsev ces tsis yuav lawm. Ces ib chim ces tus nyab txawm cia li mus foob cov teeb meem no rau niam txiv pog yawg. Ces lawv noog los tsam no ces Thoj tsis paub Thoj twg lauj, noog Thoj ob tug me nyuam, Thoj ob tug me nyuam tias yeej muaj kawg, coj ib tug poj niam hluas hluas los kawg, tab sis twb tsis pom thaum nws tawm lawm, tsuas pom los nkag rau hauv tsev xwb. Ob, muaj tej teeb meem zoo li no ces hais los Thoj tsis lees. Thaum lawv los txog lawv yeej tsis pom tawm khiav thiab, es ho pom txoj niag nrhoob ntawd, muab txoj niag nrhoob ntawd coj los saib ces tib txoj niag nrhoob tsw tsw phem kawg kiag, txoj niag twb nplo nplo lawm. Ces cov thaum ub yog ib tug neeg twg tuag mas lawv yeej muab cov niag nrhoob no coj los pav kav hlaub os. Ces xyov ua cas ho muaj txoj zoo no lauj, ces txawm cia li muab txoj niag nrhoob ntawd muab pav dig coj mus pov tseg lawm. Dhau qhov ntawd ces niag qub hluas nkauj pliab no ces yeej los sib tham daj dee hauv nruab dab ntub tag mus li xwb. Ces twb ua rau nws nyuaj nyuaj siab, paub tias yuav qhia los poj niam paub tias yus qub hluas nkauj xwb ces ntshe poj niam haj yam kub. Nws txawm cia li tsis muab qhov teeb meem no qhia. Ces leej txiv niam pog nkawd txawm cem cem tus nyab kom xwb fab ua ib thaj neeb saib los tsis ua li. Txhawj hlob txhawj yau ces thiaj li ua ib thaj neeb rau tim niam pog txiv yawg saib nkawd tus me tub. Thaum los mus saib nkawd tus me tub li no ces thiaj li paub tias niag qub pob ntoos lwj rov qab los soj los pom lawm. Thaum nqis los txog ces thiaj li los mus noog hais tias Thoj, yog li no saib qhov no mas qhov me nyuam yaus pom pom ntawd yog tsis tau tuaj hniav, es lawv thiaj li pom mas tus hluas nkauj no thiab koj thaum ua nkauj nraug zoo lawm, lawv yeej los nrog koj nyob ua ke txhua hnub txhua hmo lauj, seb yog leej twg. Ces Thoj xav xav ces Thoj tias tsis muaj leej twg, yog muaj ces tus nws nyuam qhuav mus tshuab qeej kawg no xwb. Ua cas nws mus saib ces txawm yog nws tus qub hluas nkauj thaud nws yuav yuav es nws hais nws niam nws txiv, tab sis nws txiv tseem mus tshuab qeej rau tim ib tug niam pog tuag ces nws mus nrog nws txiv tshuab qeej ces tus hluas nkauj yuav txiv lawm. Ces hnub no tuag ces ho yog tus qub hluas nkauj ntawd xwb. Ces mam li paub tias yog li ntawd mas tsam no yog lawm lauj. Mas nws yeej qhia kiag nws tej dab ntub npau suav tias yeej pom los txhua txhua hnub txhua hmo, zoo li yeej nrog nws nyob ua ke nraim li ntag. Es tus poj niam tsis xav yug hlub tsis xav yuav lawm, qi muag kiag thaum twg nws tus qub hluas nkauj nruab dab ntub no hlub hlub nws, ces ntshe ib hnub twg nws yeej yuav tuag, es nkawd mam mus ua lub neej sib sib hlub sib tshua hauv dab teb. Nyob rau saum no los niag poj niam cem cem ntiab ntiab li ces kav liam cia nws tuag cov niam tub thiaj li kaj siab. Nws txawm hais li no rau ces lawv mam li cem cem rau tias dab kuj dab tuag twb tuag na, muaj mob tseem yuav kho ces koj hais li koj. Yog txawm quaj quaj ces niam pog txiv yawg lawv txawm cem cem tus nyab. Tus nyab tias yuav tau txiv tsis nrog yus nyob mus lawm tas hnub tas hmo, es luag tej txiv niam zoo li yus txiv los cas? Luag yuav pw ntxov pw lig noj ntxov noj lig, nyob lub sij hawm twg los luag muaj niam txiv txij nkawm nyob ua ke sov siab so. Lam tau lub npe txiv xwb mus noj sab nraud ho yus ces ntsib tsawg. Tus nyab cav tseem ua npau taws npleev li no thiab. Ces dhau qhov ntawd los ces lawv kuj los ua ua neeb los mus saib rau, tab sis mas ntshe nkawd daj deev kev sib hlub nruab dab los loj saub neej los ntau lawm. Ces ntshe qub hluas nkauj pliab no tsis tso tseg ces txawm pheej los los tag zog ces ua cas dhau qhov ntawd los ces yawg txawm tsob tsob ntshav ntswg tsob ntshav ntswg thaum twg mas tau tseeb qa tais ntim li ntawd. Ces pheej ua ua li ntawd los tau ob peb hnub tom qab no ces ntshe roj ntsha tag. Ces yawg txawm dab dab ntseg ces pw noj los tsis qab pw los tsis tsaug, pw nti luj luam saum txaj saum chaw xwb. Ces nws mam li hais rau nws tus poj niam tias koj niam, kuv mus pab zej pab zos pab kwv pab tij pab teb pab chaw, Niam mus mus yuam kev tag li no, koj niam tsis hlub kuv tiag los? Koj tsis hlub koj tsis kam kho los kav liam os, ib hnub twg yog kuv lub cev qaug lawm tiag, koj mam li nco hlub nco khuv xim ces ntshe ntshav koj ntuj nram qab hav os mog. Lawv cov xav xav tau ib tug txiv txawj qeej txawj ntse li kuv, lawv twb tsis tau, koj tau lawm ua cas koj tsis txhawb kuv? Kuv muaj mob cas koj tsis kho? Hais no rau koj, hnub twg yog kuv tag los kuv lawm, koj mus rooj teb twg los kuv yuav tsis cheem koj lawm os mog. Tshwj xeeb ces tshov koj hlub kuv peb tug me nyuam xwb. Txawm hais li ntawd rau ces tseem nyob tsis ntev ces aub mas tom tsis tsoj tsis tsaug ib hmos ib hmos, ces twb los txog rau hmo uas yawg yuav tuag ntawd, ces tus niam txawm tawm mus nqa taws rau nraum zoov, ces nws txawm mus phoom ib yam dab tsi rau nraud tsw tsw kub hnyiab. Nws ntshai ces nws twb nqa tsis tau taws ces khiav los tsev. Txiv yawg lawv mam nqa taws coj los rauv, rau qhov thaum mob mob no ces sawv daws twb tuaj nyob sib pab zov lawm. Ces pw kiag ib chim xwb ces tus mob mas lawv muab coj los pw rau ntawm tag sawv daws pw zov lawm. Ces tus nyab txawm pw rau hauv txaj puag cov me nyuam. Thaum ib tag hmo sawv daws twb pw ntub ntsiag tag, ces ua cas thaum ntawd nws tus poj niam mam li ua ib tug yog toog hais tias tab tom ev lub kawm sab sim yuav mus ntais ib qho pob kws tshiab los noj no. Tawm txog rau nraud ces txawm muaj ib tug poj niam hnav ib ce zam zoo nkauj tseem hluas hluas, txawm cia li los noog tias lub tsev no es puas yog Thoj lub. Nws tias yog kawg, koj yuav noog Thoj ua tsi? Tias Thoj yog kuv tus qub hluas nraug ne. Es zaum no koj tsis hlub lawm ces kuv yuav los tos Thoj mus nrog kuv nyob. Es tus niam laus koj txhob xav li cas na, nws twb nrog koj nyob tau ntau xyoo lawm. Es kuv los hais koj, kuv los zaum no ces kuv yuav los tos Thoj ntag. Ub, Thoj yog kuv tus txiv, koj hais dab tsi li koj? Kuv tsis kam kiag na. Txawm sib cav sib cav li ntawd nws cia li tsim hauv nruab dab ntub los. Ob, yog ntuj teb tag hmo xwb. Ces thaum ntawd ces nws txawm ua qig qawg qig qawg. Lawv cov zov sab nraum no ces lawv twb tuav Thoj lub npe hu zom zaws tias kom sawv los haus dej tsis txhob tuag. Ces lawv los sib hu sib hu li no nws mam sawv tsees hauv txaj los. Thaum no nws mam li nco khuv xim tias ua, lawv los hais li no ces ntshe lawv coj kuv tus txiv tiag hos. Mam li nco mob siab ces mam li los quaj mas los hais tus txiv tias koj txiv, thov koj zoo los es kuv mam li zam txim txhua yam rau koj. Kuv yeej hlub koj, kuv tsis cem tsis ntiab tsis hais li yav tag ib zaug ntxiv lawm. Tus txiv qhov muag ntsia ntsia, ob lub kua muag mas niam sis lawm rau tom pob ntseg xwb. Tus txiv qhov ncauj laim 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 zoo li yog hais ib yam dab tsi los cia li hais tsis tau rau li. Lawv muab sib hu sib hu ib pliag zoj ces zoo li txoj pa txoj sia rov qab sib luag zog lawm. Ces nyias sawv daws nyias txawm nyob nyias na. Ces thaum ntawd ces lawv txawm tias ob, pw hauv av no lub lub li ces muab nws tsaws pw rau saum txaj es peb pw hauv av los. Ces txawm muab nws coj mus pw rau tom txaj qhua, ho lawv txawm pw rau ntawm tag muab daim niag lev xyoob coj los pua rau ntawd. Ces thaum qaib qua tshaw tshaw cov sawv ntxov ces lawv twb sawv zawm zaws lawm ntag lauj. Ces txawm hnov aub tom ob peb kaug rau nram qab tsib taug rau nrad. Ces hnov lub txaj kig klaj kig klooj tooj ces cuag li lub txaj ntawd twb puas tag. Lawv sib tsaug sawv ntsia na has cas yog nws nriaj nws ob lub luj tshib no los mus tswm rau cov nruab txaj. Lawv sawv tsees los mus muab yawg fwj, ua cas thaum ntawd ces twb yog yawg huab cheej ntsia ces qhov muag qhov ncauj zij tag. Lawv los sib pab sib pab ces txawm pab tsis tau ces yog txoj sia tu rau lub sij hawm kaj ntug ntawd. Lawv mam li los mus sib pab li dab li qhua ces tsam no tus nyab mas quaj quaj tas siab nrho lauj. Niam pog txiv yawg los ces cem tias tim nyab xwb, puag nram ntej nram ntxov es los twb muaj tej xwm txheej zoo li no, nws yeej tias nws tsis tau xa cov nqaij mus txog tom Hmoob zos los Hmoob tias tus tub xa no yeej xa txog tom teb thiab xwb. Sawv los ces tsis pom cov nqaij es yog li tus xa los tsev ntawd es yog leej twg? Ntshe yog thaum uas nws hais tias nws sawv tawm rooj es ntshe nws txawm muaj ib tug xyw lossis yog tus niag poj dab hluas nkauj ntawd twb muab nws mooj es ntshe nws twb xa cov nyuag nqaij ntawd los txog puag tom tsev no es nws mam rov qab mus los yog ua cas. Sawv daws yeej twv tsis thoob hais tias ntshe lub hauv paus yeej yog li no los lawm. Ces lawv txawm los mus ua pag ua xau rau ces ua cas tuag tau tib tug niag ntsej muag tshiab khiv tsis lwj li ntawd na. Twb txog rau hnub yuav kwv coj mus faus lawm, mas koj ntsia ntsej muag tshiab khiv ntag lauj. Koj xuas rau tes nyem nws cov rau tes mas cas zoo li ntshav tseem khiav yeev ho Niag tuag pw zoo li niag tsaug zog tib tug muag nyoos xwb, tuav tej me tes ces phab vaj txias zias xwb ho tsis txhav taus li. Thaum ntawd ces tus muam tuaj txog tus muam txawm quaj quaj tag zog rau ces thaum yuav coj mus faus ces tus muam txawm cem cem ces ntshe nws tu siab nrho. Ces thaum lawv yuav kwv coj mus faus ntawd ces ntsej muag mas cia li tib phem pib o, ces lawv cia li muab nws kwv coj mus faus lawm. Tom qab twb tau muaj plaub tsib tag kis ntawd lawm, nws mam li los ua npau suav rau nws poj niam tias, Koj niam, koj nyob koj hlub hlub kuv cov me nyuam na. Kuv nyob los koj twb tsis hlub kuv, koj niam koj ntiab ntiab ntxub ntxub kuv rau dab rau tsov ces hnub no luag muab tau kuv npab lauj tau kuv tes ces kuv yuav mus ua luag nyab, es tej zaum kuv yuav tsis los lawm, koj hlub kuv cov me nyuam nawb mog. Ua cas hais li no xwb ces tus poj niam mas niam nyob tom ib sab luag nyuj nyav rau yeej tsis ntog tua lus ntag, niam luag nyuj nyav qawm rawv nws ib sab tes, ib sij rub ib lwm tsuag tsuag maj maj. Hais li ntawd ces nws, Koj txiv, los kuv mam zam txim rau koj los. Tus txiv los tsis tau ho nws sawv tsis tau mus rub nws tus txiv los li. Ntsia ob tug mas niam mus ti nkaus rau puag tim ntug zos, niam qw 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 quaj quaj hauv nruab dab ntub hnov dheev los ces lub suab quaj thiab suab ncia tseem nyob rawv. Ua cas tej kua muag twb ntxaum tag tej hauv ncoo. Niam yog dab ntub npau suav hnov kab kooj kab zau quaj txias zias sab nraud tuaj xwb. Niam sawv tsees los mloog xuas zog tom ub tom no saib puas ntsib yus tus txiv los tsis pom li lawm. Dhau ntawd ces nws mam li los muab tham rau niam pog txiv yawg ces lawv tias pab tsis tau lawm os, hmov hmov tshua tshua nco nco ntshe nkawd yeej mus sib hlub rau dab teb lawm. Ntshe lawv tsuas los qhia ib zaug li no rau koj xwb. Dhau ntawd ces los mus puv tsug lawv muab xi tag, ces nws nco nco kuv khuv xim los ua tsis tau li cas ces lam nyob lub xyoo ntawd txog rau muaj rau xya hlis rau tom qab no, lawv thiaj li muab nws tus txiv coj los tso plig tag. Muab tso plig ces lawv tias yog nws txhob cem cem ces lawv tus tub tsis tuag, nws cem cem tsis tsiv li no ces yuav tsis muaj cov kwv los txim los nres. Nyob tau los ho nyob, ho nyob tsis tau los yeej tsis cais nws kab nws kev. Ces nws txawm cia li ua ib siab khiav mus nrog neej tsa nyob lawm, es tseg cov tub cov me nyuam nrog niam pog txiv yawg hlub lawv zov xwb. Es nws cia li rov qab mus ua lub neej li no rau pem tod lawm. Ua cas thaum nws los mus ua lub neej li no ces cov tuaj yuav tuaj tham nws ces twb yog cov laus laus muaj tub nyab txhua, es lawv mam li tias tuaj yuav daws pab rau yav laus lawm xwb, tsis muaj ib tug hluas hluas es yuav los mus tham los mus tias yuav yuav. Tej tug tseem hluas ntxhias tuaj ces hais lus npwj npwb tom ntej tom qab, twb tsis paub dab tsi, mas muab xav muab khuv xim txog nws tus me txiv ncauj npliag liag ua yam twg los tau tag nrho. Thaum ntawd mam li nco khuv xim tias ua cas thaum ntawd muaj mob tsis kho, tsam no tus yuav tuaj khaws yus ces cov niag neeg seem lawm xwb. Tu tu siab ces nws txawm cia li ua ib siab tsis kam yuav txiv, es twb nyob nyob rau tom qab no ntxiv. Txawm muaj ib tug txiv tsev twb muaj muaj hnub nyoog tuaj pom ces ho nyiam nyiam tuaj nqis tsev hais nws tsis kam, ces lawv cia li nrhiav neeg tuaj muab nws zij. Zij mus txog ces nws tus txiv ntawd ces ntshe yeej ib tug neeg phem phem nyaum nyaum thiab los ua cas. Me tub me nyab me nyuam thab nrog kam nws nrog nws nyob ces nws ib leeg nyob nws lub niag tsev os. Tub nyab ces lawv ua tsev ncig qab vaj tsib taug rau xwb. Ces thiaj tias tsis muaj niam tu ces lawv tuaj yuav tus niam no mus pab tu lawv txiv thaum muaj mob muaj nkeeg tau ntxiv tau ntxhua. Ces mus txog ces o, niag zoo li no niag laus laus thiab, lub vaj tse no yog lub niam loj tuag rau hauv thiab ces tsis tau luag lauj. Thaum mus ib ob hmo ntawd ces qaib qua tau thiab dhau ntawd ces tsheej hmo pw cuag tuag lam cev tes kov yus xwb ho ua tsis tau lawm. Chim chim ces sawv ua poj nrauj lauj, khiav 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 nkauj fa txog kawg lawv yeej tsis kho ib yam dab tsi li, yus txaus siab yus khiav ces tsum. Ces rov qab los ua poj nrauj li no nyob, los ua ib siab nyob nyob tom qab no ces tus tub twb yuav nyab na, tus tub yuav nyab ces lawv twb tsis thab tso xov mus rau tus niam, ces twb nta tshoob nta kos tag rau tus nyab. Ces thaum ntawd ces tus niam no cov nyab thiab cov nus lawv txawm nyob tsis haum, ces tsis paub tias cov nyab txhob txwm ua kom nws tawm xwb los tsis paub. Thaum ntawd mas niam tais yawm txiv tuag tag lawm ces nrog nyab nus nyob. Tus nyab hais tias tus nyab muaj ib qho nyiaj, ib choj nyiaj tus nyab cia rau ntawm qab hauv ncoo xwb pawv lawm, mas yog tus muam no nyiag. Lawv txawm cia li sib liam rooj tub sab no muaj muaj ceem ces lawv txawm muab tus muam ntiab tawm tsev tsis pub nyob hauv tsev. Yam no ces lawv txawm ua tau ib nyuag lub me nyuam tsev rau nws nyob ces nws tsis xav nyob thiab. Cov neeg pheej tuaj xuas xuas nws tag zog los hais tsis tau. Xav xav ces nug nug tias tub twb muaj nyab lawm ces yuav rov qab los nrog tub nyob. Es los nrog tub nyob ces tuaj txog ces nyob tau muaj peb plaub hnub ces nws txawm hais rau tus tub tus nyab tias, Me tub, thov txim, niam tsis yug nej kom loj kom muaj nyab, tab sis tsam no niam tsis muaj chaw nyob lawm, niam rov qab los nrog nej nyob es nej puas hlub? Tus tub xav xav ces tus tub txawm cia li mus hais rau pog thiab yawg thiab kwv tij sawv daws tias nws niam tuaj no tsis yog tuaj xyuas, yog yuav tuaj nyob. Ces cov kwv tij lawv txawm cem cem tias, Thaum ne koj tsis tu koj tsis hlub koj muab tso tseg tag. Ces hais li no na, yog koj yug koj xya tiag tab sis mas tej zaum yuav tsis pub koj los nrog nyob na, koj muaj koj dab lawm. Koj me tub me nyuam tsis txwv tsis txiav los koj tuaj saib tuaj xyuas kav tsij tuaj, tab sis yog kom rov qab los nrog peb nyob ces peb tsis kam, yeej vim thaum koj tsis kho, peb tus tub thiaj tuag lawm. Ces cem li no ces niag tub los ho cia li zoo li tus tub thiab ho tsis kam yuav thiab ces ua ib siab mus, ua ib siab mus tsev ces nws txawm mus txog nyob tsis haum cov nyab lauj, ho lawv cov niag txiv tsev los saib nws nyob zoo li no tsis muaj txiv ces lawv pheej tuaj tham tuaj kov thiab. Lawv cov poj niam tuaj ntes tau ob peb zaug ces lawv taug kev tawv tuaj muab nws tshob tom tsev, chim chim tsis paub ua neej. Ces nws txawm cia li ua ib siab muaj ib hnub ntawd ces muaj ib txoj hlua hlab se dai rau saum nws lub ru tsev ces nws cia li muab dai tuag tuag lawm na. Ces nws lub neej ces cia li los xaus li ntawd, tsis paub tias nyob rau nruab dab ne nws puas rov qab mus txeeb nws tus qub txiv nyob rau hauv lawm los xyov ua li cas lawm. Es zaj me no los kuv muab tham coj los xaus tso tseg no ib tsoom mloog kwv tij neej tsa phooj ywg zoo sawv daws, tsuas vam thiab cia siab tias sawv daws mloog tag los tsuas thov kom ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Niaj hnub tam sim no peb sawv daws muaj txij muaj nkawm ces peb kav tsij hlub hlub tus peb tau xwb, tus sab nraud tej zaum daim ntawv tsis raug, peb hlub hlub los thiaj li tsis tau os. Es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab seb kuv npaj tau lub ntsiab lus zaj zoo li cas los peb tau mloog ntxiv. Sawv daws nyob zoo.